Seigafolava le pa'i o lo tātua tunuu whaafonga mai le ni vaenga o le aso. I o le Fai'oa amataina ia tautua masani a lo falewalesi o si ufonga le tae fau i le ni foi aso. Aso amata o ngā luenga o le ni vai aso lona lua o le ni masina lona tolu o le tausanga lua whelua sifuru mai lua. Ia, ele manatu o lo o tātou ngā lulu e pēr. Whaongaina le soifua ma le ola o le malosi. E tautua ai so se whaivalava, so se whiau, so se ala. Ua filifilia ma wala uina ai tātou e le tua. Ia malo le folau, alo le pale i tiu te ma whaiva o le nei aso. Steimi o mua, bantu se tala whaafeiloa ia le nei o unanga o le si ufonga le tae fau. E ala ilana porkalami o le saafi A Le Fai'oa. Fai se tātou lotu, ia, ona tātou fai mea whaasolo ai nei fuafuanga e pei ona mafua i foi ona o mātou lotu mai. Ia se i whaonga aina foi lo mātou wola ma le malo se tautua ai lo topa ia Samoa. Se vi inga lao le tua, ama tai le tātou whainga lotu, tātou tapo i atu i le tua i lona vi inga. Ole
tātou ifo ma te tano i le tu. O mātou ta māpa i ai, o la ua fio lava o le to manga o mea uma lava o le ola o i mātou o tangata. Mātou whaalantalanta atu le mingau i lumo o la ua fio, ma lau se le whanga mamana i le nivaenga o le aso. Se i o mātou whaafitaia oe le tamai, a wā e manino lava ma tari tonu pea o mātou loto. O mea uma lava ua o mātou pale ai i le nei aso, whaamanuianga uma mai la ua fio. O lo mātou wola, ina ua au lia mai i mātou le nei aso. O tau au na mai atu i tū la e pe o no mātou ngā lulu e ai. O lata mai le i unga. O tūlanga fo'i e pe o na iai le malama o au ngā luenga mamana i le nei vaenga o le lorangi o lo o mātou no foai. Fo'i lau whanau i o lātou a inga i le whenga iai ma ngā luenga. A o le lofa o la ua fio, o lo wha malu mai pea ia i mātou. O wā o lo lea whina ngalo le li ina ia awalawa na i whano i mātou i pua ngā. Ai mese ai ina nei manu malo ina e whaoso songa ale ali o le lalolangi i lo mātou wola. A o lo la talata mai e ala i lo wanganga pa ia. O le fianga le i o mātou loto le li e mo mātou whaafetai ai e le au noa i a te oe. Whaafetai lo o no sai ma ua e whaapare pea le li i o mātou o langa vaonga tā. Ai me se o lo mātou fūli tua pea i la ua fio mo mātou muli atu i a tua vale o lo te tonu ia i mātou lava. E whaoso ina ngō fie ma to i lalo ai i mātou i le tele o teimi o lo mātou wola. Whaafetai le li ie. Ie o mātou tuu atu i a te oe a mātou ngā luenga tau wha mae o le nei aso. A wali tia e la ua fio e Manuia i me uma. Wha mamao ia i mātou ni pua ngā e whawhatu lava e o mātou langona. E tau au ina mate ai lo mātou wola whatu atu i a te oe. Te soani le li ia i lo mātou vai. Wha noanga o whea ngai manisi o lau whanau e le nei aso le tua wha mole. Se ia e wha mawhana ina. Tasi ai male nei le li ia o la mātou whaafitai o no ke riso. Malana taulanga tongi ola o mātou iai le vai tau e tāpena ai anganga o le au kerisiano uma e whaamanatu ina ai pua ngā o lo walo ina ia ato o toa ai le whaola tangana e te pena le atua mo i mātou whaamole le li ie o anga salama mea o se ai mātou whaamangalo i lo toto tā ua Yesu Keriso ia o lo mātou te talo le ma leo lenga ala te pea ia Yesu le li i malo mātou whaola. Li ia ai la ua fio nei e o i le whaavavau. Amene.
matangi mafai Mea pesi mai Mea fai ngata Ia la mea ina Yesu Lomo lao te fia amatu Soe, o te fia tamatu Lelelei o Yesu Umaia Maya Ilona File O te tuina tune Lola E fai matamana Yesu e tautai mai oe ila unei whangaunga. Mawai wana ai sumai lena Mundo fia fia ai almighty ai o te loa na tele Tua Yesu long ono I matani mafai Pesi mai Mea fai ngata Ia la mea ina Yesu Mai ana tātou whainga lotu pupu, no tātou whafoi nai le vi inga o le atua, ia a ola tātou whaftai foi. Ina ua, ia le tūla foi ina lo soifua ma lo ola o whengai e ma wheau foi o le nei aso mga ruenga e pe o na masani ai. Ia o le whatalofa lai le au noa, moli atua sa mātou whailoai, I loutou pa ia ma loutou mamalu ua mawhai o noutou maua mai le si uwhanga o le tai fau ma lana au nanga I le ni aso ngafua o le aso sifuru ma le wha o le masina o mati I le ni tausanga lua whelua sifuru ma le lua. Mai panoa ese o le larolangi mātunu e fia o tala whaauto ai ma sairi malo ai o tātou tangata o loo a vea le ni whale walesi ma o toto o manga foi ni so taimi e mapu mai ai le telo wheau mga ruenga safitai. Nei la taimi ma le nei tūla e whawhelo I atua I le nganga whaaloalo ta lofa lapa. Sa ma whainga tā o lo tātu o tunu. Ia e mamala e mamana o le a le papao ina whaatupe o mumuli. E se whaamatalanga lo tau o ona. Na ona o mātou whaawhiloa I atua I le nganga whaaloalo, pa I o la uwaa o le tala lelei sunga I whaawhengainga mo lātou whanitua, ia I te nane fwoi o au na tatofia le atua o lo o nono ina manu e ala I lau tau whaiwa tatalo, ia I so se whata whaitau langa lava e whaawhiloa I atua I talofa lava. Pa ia whaalenga nuu, ia, pa ia lava mai le vavau I o le whaavavau. E le to e sea se iota o mamalu mapa ia e le awunanga li nei a le si ufango le tai au fau I le nei a ai o Long Beach sa mātou whaamitalanga I le whaau popo ina fo so mātou mai e no mātou whaawhelo I atu I le nganga whaaloalo tālo whalapa malo le pale, malo le tawata I whaiva o le nei aso pa ia whaare malo ia whaawhelo I atua I le nganga whaaloalo I au na foi
o sa ili malo awa se manuia o lo tātou atunu I tūnga lua. Whainga malo le malo tūto tasi o Samoa I te nane foi o le whainga malo tutuila mamanua I lona Suasua Lawi loai o Amerika Samoa. E whaatalofa tuai la ma whaafeiloa I atu le nganga whaaloalo malo le pale whaatalofa atu Seigafolava malo le soifua manuia. Alo mai ma futa nei fai tu lalo to pa ia Samoa ma to o na masani o Fofogaina te nane fa o sunga la wa o ia tu le pa ia se o tatu tape ape ma fa to fa ia I se taimi o mua o le Afiafi ana nei ia ai o le o tatu ia I folonga tau amata o le nei mai aso I tiu te mawhaiwa Samoa Australia o New Zealand ia o le na ua so lua e pe o na iai whaatūrangana o aso ma taimi ia malo ngā lulue whai malie ua le so ona nau tele iai le anga o le a tātou te mafuta ma le whaama ioi ai e au fo ia I tātou o na o tātou whaamasani I le nei fo I whaama o le ua tātou manino I tūlanga uma e whaasawina ai tātou I le mai a fo I ma le Samoa o le COVID-19 mariva. Ia le toi tala tele tua se whaamatalanga lau tau o ona. Ua oina I pea I tātou I tūlanga ese ma tūlanga umalava ina ia whaasawina le soifua ma leola. Aua ni manu malo ai le ni whaama. Ioi. Ai o le vai tau le nei ia I le lalolangi atoa. Ia pise I wa amata fo ona masani. Mise lava I le ni atunu. Pe ia ona longo pe atu e siu whanga o le tai au fau ua whaisi leo loa atu. Ia. E pe o le mafu angale na o le o toi popole ia le ni atunu e toi whaisi lockdown. Ioi. O wai whaamativa ina ai. E le ngata o le o te tonu ai o au ainga tai to tasi. Ia le mawhai foi o nā tia e ma ngā lue ina ngā luenga I te tonu o kampani o mata ngā luenga le malo sa ili ai awala o le manuia whasoa ina ia aua ne I matela ina pe ua whalolo tangata pe a whai e toi whaamamalu pea ia lockdown e pe o na iai le amatanga o le COVID-19 mariwa. Ia, o le tūlanga lana na, e pe wa amatao na tātou masani ai, au fo le pole tele pe a whai e test positive se tasi, au wai e umane le lua se furu wha po le fitu se furu mari lua I tūla. Ia, ua toi so longa manuia fo. Ia toi lua tūlea vili pu isu vane o le whaafonga mai. Ia ua mamai atu fo I nā tūlanga na tau wha le tonu ai. Ai o le nā lava ua o ina ma Seigafia e le pa I olo tātou tunu. Ia tūlanga uma e whaasau ina ai. Ia se tainane fo I la le tangata o lo o. Ese fo I le tūlanga o lo talitonu ia iai. Ia o lo tapena lava fo I le tua ona manatu maona langona I se ala e whaasau ina ai. O le waros furu marifitu minute te ainele tūlai lima. Ia, amatu se pese lea a wala u tau whaafongaanga. Ia tātou te whaamasani a tili ai pea. Si mai nan whaafong. Omo o ngā olo uangana ia liu elele o le nei vasa se I o ua lua tu tā te tala. Apa aue o le taitai ao se I o ulele atu ai lunga o ao. Ele anga sole watu ai mai o le manu ao. Ia la upele, ia la upele, ia la upele, ia e mai.
tua o le awala e valalua a e savali awane I e toe te paitua. Te ai dio ni o walo faanga faa mole mole pu e mai so ata se I failea ma vai la au I lo uanganga pe te kisi si o lima lia I faalele mai I le matangi e le anga sole watu ai mai o le maafi e iala upele iala upele e iala upele ia e mana tua o le awala e valanua a e savali awane I e toe te paitua. Ai, dioni o alofana fa mole mole pu e mai so ata se I failea ma vai la au I lo angana pe te kisi si oli malia I faalele mai I le matangi e le anga sole watu ai mai o le ropati e iala upele e iala upele e iala upele ia e mana tua o le awala e valanua a e savali awane I e toe te paitua e iala upele e iala upele e iala upele ia e mana tua o le awala e valalua a e savali awane I e toe te paitua. Io e o. Ma ne o foi fautuanga se li o Jerome Gray malana pese pe ona o tau whaafonga mai ai. O reina muli muli ana na pese mai ai a whanana. Ia pi o lo tātou maua mai le tusipa ia le awa onga le na. Leo toe po malae I luto si le fia I le tala I puapua ngā no o I le nu o sotoma ma komoro. Ina ua le mawhai o na tāo fia le meo le angsala. Ia ma le polo inga la le nā a ngelu na tuu I a lota a so sola aua ni toi te paitua. Io e le mawai a ia le tā ua fo io e maso se whatonunga e tu mai I lo tātou ola ma le soi fua whai nei. A ua ngai lo e whatino se ma tā ngā ruenga po a lava me uma o lo tātou ngā rue ina. Ia, pa wale mea o le fia e koutou ruma. A wale whai ma te paitua ma toi solo muli pe whanape le foe. Ia ono tūlanga nā e peo nā o wina mai lava I tātou o tātou witi tala ia o le tuspa ia. Ia o lo o mawhai fo I o na sao e o mai o na ponei. Whawhira I whatalo whātu I paanga masani al siu whango le tai whau. E me se fo inisi o le whato a maua mai le ni o unanga siu whango le tai whau ia e le nei tūlangi o California I saute I le Ayo Long Beach ia I te tono o le county o LA ia po o le stete o California. Whawhira I atuai lai le nganga whaaloalo ia te uto umalava o lo o mafuta ma mai mo mai le ngata o lungo o le Facebook ia a o le YouTube ia ma nisi lava fo yo apps o lo whai on download it
e le paia o le atunu o lo maua mai ai le ni o unanga whawheiloa im whatalofa atua i le nganga whaaloalo talofa lava mālo le soifua Manuia ia ai tainane foi o le toe whawheiloa i atu i loutou paia i loutou whawheiloa i mai foi ma whamanuianga i pe o noutou sauno i ai a wale ni o unanga ia le ngatai lea o matua tausi o lo tātua tunu ta māma tina mātutua we u whaalupeina o la wao sina ma lo lātou whaiva o le tatalo lea. Manuia ai so se Samoa lava, le ngata o Samoa o lo tātou atunu. Ia ai whape foi le ape ai o tama whanau le atunu i so o se atunu o le lalolangi nei. Whatalofa mwhawhailoa i atu. Ma lo lava le soifua Manuia. O le tātou paraklame le nei o le sa afia le Fai'oa, ia, pe ona u tā ua atono iei ni se fau i la lātou whaafongafonga, ma le māua mai o le ni o unanga, i o le fisoasoani lava le si ufonga le tai a fau, ia, mo nai e tātou anganu, e leo iei se ato toa i nei, a ua na o sina vaenga i ti lama ua whaima o mātou nā pia e whasoa. O nai le lei lava sa maua i sia mātou tūpapa, ia o le nei la ua tamu whai e whasoa atu a wā e moni lava le langona ma le manatu. O le umi o nei fafo e se mai lo tātou o se tasi fo i o sui o lo tātou i atunu e se esa. E pe o le umi fo i le nao na le toi tautala i le ngangana Samoa. Wa mio fo i o le pe o se a mio se Samoa. O le tele fo i o tātou ma tā nganu ua le o toi manatua. Ia a o si tau ma whai la le si ufonga o le tai a fau. Ia se i toi wha manatu atu. Ia pe eiso na o ngā pele ai. Ia ai o sa mātua nganga malo mātua loto ina ia whaile nei porkalame. Ia mālai vi ia ai lo tātua tua. Pe ia o na tala no atu i le teimbo mamai. I leo ato toa whailau tō au na i mea uma o lo tā wha Samoa. Ia e wana o ni nai manoi mea. Ia tātou te whetu wha. Ia i mana wha moi moi. Ia, e pe ia opo e masani ai tai o lo tātou atunu. Tātou whainga malo. A mātū au mai. Ia, a e mawasina le sona tā ua e sa mātou tūtu atu. Pe ia lo tātou atua. A lau tō wha soa mai fo. Ia, e mātou te vivi ia i pea i le tua. Ona o le isi lea nā tūra o tātou. Te le lama tātou mā tānganu. O atu lava ma o tātou ta Masinamua, whai I langi la lātou wholaunga. E lai pe ua tue tau apa tātou e sa ili nisi tūma, ia e mese lava o le tele o mea ua, ona o le manatu whaapito fo I sa iau tātou tangata ma o tātou aunga ta mai te mi o mawai. Ia la ua tele ina ni mo atu nisi a tātou ma malu ma tā nganu, ia ai ua whapenala se langona o lautou au auna ma lautou porkalame o le sa Afiafi Fai'oa. Tātou te whetu wha. E le ilope o e whaafongafonga mai e tele atu se me alo whale atua e ala I anga nu o lo e taofi. Ia ma e silafia. Ia tātou tau whai whaasoa. O na paleni lea o le fua. Ai a umana tātou pese lea. Ia na o tala no atu le I se upu na o maua I le aso ananafi. E fo I lau whaalongo. Ia le whao ngā ina. O le upu wha ngā so. Upu sila fia uma. Ai pe o le winga o lau tala e fo I lau whaalongo. E fo I lau whaalongo. Le whao ngā ina e tangata. O le upu lea. I se mea ua o manatua uia. Ia e pe ua le paleni masia uiloa I mea na o poe poeina ma o whaalongo ma o uina mai ai.
I lo tātou tunu. A mai ala le pese le i ona tātou wanga i le tātou whaasoa uma iai. Si mai lan whaafa. Wau o le langi o te ngasuluai. O le mautonu I le malosi o le angi mai o le matangi. Ai petali mai e ui I sona u. Vivave mai se taimi la pele o se tali o la utatalo. Tu mai e lima se io uina. Au mai e lopa tu e paile amoa. Au mai a o e pai o pa amo e. Mona lo ualo kaya o e. Apa I le wa o le a e se si me o tutoe. Apa I le o e moa u se a e o e sunga I o umanatu. Ai o mai sau ai o te le yanu. Au mai e sau tali la pele po tu mau pea ita I so manatu. Tu mai e lima se I o uina. Au mai e lopa tu e paile amoa. Au mai a o e whano wha amomo e. Mona lo umalo kaya o e. Ale Fai'oa wa o iloa. Ai le ai mase sina te tau pia. Te manu le maputanga la pele ne e tua. Wa le mapaina tua e te alu. Wa paina tana tua e te alu. Mai e lo lima se io uina. O mai e lo patu e paile amoa. O mai e o e fai mo fa amoa e. Mona lo ualo aia o e. Mona lo ualo aia o e. Te sfuru mo le 8 minuti o na tale o le tulai ono. Ia, o le mau atu e pe o lo iai ni alo faanga fo I o se aso soifua o lo whaamana tuina I le ne yaso. Ia, o whaamanuianga o le aso soifua o le sunga ia whaaiu a pelu. Pe o na talo sangaina e sunga ia pāmata asa anga. Ia, o le ala o le a tausa I le atu le pese o le aso whanau. Ia, e whaamanuia e tuai le atoanga o le tolsful tausanga o le sunga I le whailaunga o le tala le lei
sunga ia whaiu a pelu. Ia, mole atua ia lo whaanga o sunga ia pāmata, anga, ia e te nane fo'i o siona anti a line, ia o moli mai o lo whaanga mai Seattle, Washington. Ia, lo whaanga mai lo ainga, ia anti line ma Uncle Savea ma le whanau, ia e whamanuia ai la soifua o le sunga ia whaiu misi mua a peru. Le atoanga o lona tolu sefulu tausanga i le so. Ia, whatase ai ma nisi fo'i o le antunuu, ia o loo whamanatuina o latua soifua i le nei aso a sefulu ma whao mati lua whelua sefulu ma le lua. Ia, e whamanuia atu ai fo'i le aso soifua, le aso whanau o se utofine o eunike i Christchurch. Ia, manuia tele lava, lo aso soifua sis, lo fatele atu mo uto umalava, mise o ili tini aso whanau. Ia, o si mailan whafonga, pa mata ama, ia mise fo il whailunga ino le aso soifua o le whailaunga o le tala lei, sunga ia whaiu misi mua a pelu, ia te nane fo'i o se utofine e unike i Christchurch i New Zealand. Si mai whafonga. Moria tu olo faana, ma faa Manuia. Happy birthday to you all, dear Manuia. No wasafana mene, wa e aunia. Tato faa fetai, ole tu alava ia via. Dea tu ai whaafetai loa lo whawinga este. Wa e foa i mai ai nei a soa tele. Alo whaangalo ai ngalo atu soifu. Ai au ngalo mola, o ai na ai mai sere atua. Fire e pea o matou loto e tele pea lava nei aso o toe whaapopo o la fia nato walenga tai loa sa whanau le nei ua unia mai. Manuia me tua i lo wasafana. Au mai na ro soifua ia na wheau. Toe whaapopo i na pea ni si aso se te. Leo whaanga mo oe, e le umayo ai na pele. Dea tu ai whaafetai o alo whawinga
Ia, atonu o whaamaniina a le finangalo pāmata, e tēnā ni whaul pa i o la ingali, e tu sai o tālo sanga e pe ona mori mai, a wafa manuianga o asa whanau, i o nisi whai o e pe le mamamae i o tō finangalo. Ia, ai, o le ua to fulmantasi minute o na tāne o le tūlai ono. Ai, whamalulua tu sia uo whai pisinisi lea. Ngalo mona e le tu i alo whaatasi mai tātou te talatala noa ia mau tātou mewa i le au nanga le si ufongo le tai a fau. Ai ai pā ia lo le tūlanga le nā o lo tau mawhai whaasala laua ia au lua pisinisi ma le nā fōi wō i laua fionga. Ia no utalo sanga tuale ma le nganga whaaloalo. E lea ngai ai malama i awala o me tau whaapisinisi. Ia e lea o naua se la le malai le naua e soli ina mo le whaalau i loa ina o lau pisinisi. Tūlanga whapena i te tauana a whaiwa e bilionea i le pisinisi sina fwita mali pe a whai o wanga iai si au sa ili nei mai tau. Ia, whailama a maisina sene mo le nei au nanga le te whaonga. Wa wala nao mea o whainga pisingisi. Ia ai whaamole. Kako wewa whaalele se ia mio le ia. I o le la vea leo nei o tātou tangata. Ia tau te amata mea i tūlanga whapea a whai atu fwoi lasa mātou tala ia no tau whauinga se fwoi lea mo tau tūri oso i nisi tūlanga pe o tau le fia. Ia ari mea mongi anu ngai ko ke oso pā. Ia ina nei o mātou sue ina ia whamatalanga uma lau susunga mau pisinisi. Ia ona mātou apale se si tūlanga ai mātou te le manatu e whai le mea. Ia ina nei a whaina i fo ilo finangalo. Ia lea ua matu saa o ase whautuanga. Kako wewa whaalelei. Ia e kua whapisingisi. Ia aluane malia o i tua o le whaitutoa o le tangata o e fia tāla i aisi au pisinisi. Ia ona whaifalea whapena. Ia ia le manatu o le ale tui whaia. O leo toi 20 minute o na tāle o le tūlai ono. Pia ona watu se whaamatalanga. Ia i winga o le nei porkalame. O le aso lana nafi. Ia na o tauaila i le whaonga ina e se tasi foi o mawhine o upo o le tātou ngana. Ia o lo manino le le whaaleo ina o le upu. Tauina o le upu e matua i se laupasene a tō le sao. A o le teimi o lo whaasino i ai le whaonga ina o le upu. E iai lo taltonunga ua le sao. Ia ua o le upu la le o te fiatala noa atuai. O le upu le o le alala fanga. Alala fanga. Ia se wha uma pēr le whainga o le tala na mafuai o na o mafau se i o ua o mai. E watu fwoi sina Suasua o le si ufonga o le tai au fau i le whao ngā ina o le upu alala fanga. Ai mese o le taimi e whao ngā te tauai.
o le alala fanga I lo ua I loa to tasi o na o sia u tau e leo se tau mate o sia o pue I le whaonga ina e le au mātutua I la u whaalongo ma le whaonga ina I le taimi e pei o le paua le taimi e whitaui ma sanga tonu I le upu o se taimi fo I lea o le afiafi o tua maanga e masani ai no tātu o tunu e tele ai mea fo I e poto ai lo tātu o tunu ia whai ma wha te inga o se whai lele foto a te a mai ma le whale mai ua anga le leile tua ua wha te e se ina le whai lele ma le pepe fau ia o lo o tu mau pea le nā tu ma le nā anga lo tātu o tunu e whai lotu I ai le whai whiau ina ua ami e le ainga e ola loa le tina sa whea ngai ma le maitanga I masina iwa ia ua manuia o mawhai o na malolosi ma le tina ma le tangata fau ia o na whaapelo lea o le tama o le ainga po le matai o le ainga ia alu se se longo le whai whiau so maila na sunga tātou whai lotu na nei ia lea ua manuia le tamaitai ia fili ia ua mawhai o na whaate e se ina ma lana tama ua hola le tamaitai o fili e longo loa la tua oi ua I se tūlanga whapea ia o na tau whai saka moa whai turinga moa ia pē tūnu pau ia po le ala wale tu ai ngā ioi e whaatino e whaavela ai le moa ia o na alu loa lea o le e taula le upulena o le o e alala ia a whaopopola ia I ma on e ave ai manauna o wa lala fangalo ia e fai maisi mafine lea na o whaalongo ia le upuana nafi o tu ua nei la mātou lotu o ana nafi la lea so sa fono la mātou e kalisia ia o whapea mai nei le tamaita ia anga ia tu ia outou e whaile tātou fono le anga ia si o tuangia I le au auli ia o fesili atu fo ila ia la mātou whai pese o le alu whaalavelave whai mai ia o te alu le ala whanga alo lātou ainga ia o tamaiti sa pāpatiso ia ai o whai ese to nai se ainga fia le ainga ua whauru whale tamaiti le ainga o le tua I tono le kalisia ai sa waila ma le upu leo whai mai e alu I le ala whanga ua o fisoasoani ale I si mafine fatu ia sa wia na alu ai alu fia o le na ua e malama I le taimi e whaonga ai le upu ai e whaonga ua na o le taimi o le pō I le ta ua se ala whanga I le mō kingi o le la ero fesiri mai ale o le ala le upu e whetaui fatu ona o le so o le asasa o le taunga la o le taimi e whai ei mea aia a inga I le asasa o le tō nai le angala o le nai pe o se tō nai e wha manatu ma wha ailoa ai le anganga fia o na ua wha e tia foi wha nau le ainga I le nā foi tūlanga I tutono le kalisia ia tau ia o sau tō nai fia o na ua uma o na pāpatiso tamaiti ia ngāru fia ale o se tamaita o tele mai lola pe to fia nisi o lo tātu o tunu o alu ai le tūlanga lea o le whai o se tau mawhatanga I le awa uri kia ia o te alu atu I le mātua lalawhanga ia o lea ua fisosoa ni atu le si ufafonga o le tai au fau ai a whapea fo ila e si la fia e se tasi e le tusa lo fina ngalo ma lo si la fia ma le I loa fo I o lau tau au una tatu tartala noa a wae pe e mafua mai le upu lea ia I le pō
Masinamua ai le o iai ni moli. Ele i o atu ni moli ni kalasini ia po o ni moli moli tu, po ni moli matangi, po ni moli pensini. Sa fai afi fafo. E ala ia. Ia to ina ma tangata o le ainga. Na fo ilae iai le isi ala ngā upu o le tātou tunu. E fai fo i o le ala. A o le tai afi. Le angai ma na ia le ala ma le tala noa to ina. A lai mo kwa i kafe lau ngā o le afu o ngai kaulelea. E tafu le afi. Ia o na le wha o ngā ina leo le upuna o le tafu. Ia a o le tai o lo wha o ngā ina e to ina i le nā fo i ala ngā upu o le tātua tunu. E fai fo i o le ala. A o le tai afi. Ia na wawelo leo na tā ape se ala whanga to ina. Ia ia. E peila o le tūlanga le na. Ia. O le alae nanu mai au toa. I le tātou porkalame wha Samoa. Yes, so e fuaina. That is my understanding of the use of that word alala whanga. Ia whaafitai o le nai pā leni le lei. Ia sio si la fia au toa. Ia ma se tāu fiofi i nei. Ai a o e fia o e wha pālangi mai fo i po. Ia whaafitai o le nau e wha Samoa mai. Whai mai fia. O le alala whanga lea o te iloa. Nā o au lava. O loka ngofo file mu i loka fale. Ma tau mawhai. Ia o te leilopo le ale nā tūlanga e te tau mawhai pia iai. Ia ai le ai. Ua te le tele le ingoa matai ua e suawhai. Ia e se lo whaonga ina o tātou upori fia. Ia o si Suasua tu lea le sa A Le Fai'oa. Ma le ua unanga si whongo le tai a fau. Ia. Le foi lai pāleni ma le si la fia foi o le songa ia Erika. Ia. E le ngata la na o fai lele. A o se malanga fo i lea ua tō ai tau nuu mai atu nuu mamao e pe o New Zealand. O se isi alu atu nei Amerika anga i lutatu o tunu i Samoa, Australia. Ia o na fai lotu fo i lea ia i o le fai fe au. Ma lala iai a tangata o le nuu. I o le fai ngā lotu, o le alala whanga, ia mo se malanga ua tō ai tau nuu, ia ai te nane fo i o se whai lele. E le ngata la o malanga a tangata tai tō tasi a ia. Ia ai whapena fo i malanga whai tele, po se malanga se a onga e alu i Samoa, ia po se malanga e sau mai leisi tu o le motu a ngā i leisi tu o le motu me o so. Ia e ta ula whata singa whapena, ia i le po, ia o le ala whanga malo. Ia o le na. O si Suasua ni atu le na lau tō porkalame. Ia mo le fo i upu. Ia o le a tātā atu peana e tātou pese. Ia matilo atu pe iai se fina ngalo fo i o se tasi e ese mai le sila fia o le sunga ia au toa. Ia te nane fo i o e lika mawae. Ia ma se vai o le siufongo le tai fo. Se mai lar fafo. Coconut woman is calling out. Every day you can hear a shout. Coconut woman is calling out. Every day you can hear a shout. Get your coconut water. Coconut, it's good for your daughter. Coconut, coconut latayan. Coconut, if you strong like one lion. Coconut, oh a lady tell me the other day. No one can take her sweet man away. When I ask what her mystery, coconut water and rice curry. You can cook it in a pot. Coconut, you can feel it very hot. Coconut, coconut latayan. Coconut, if you strong like a lion. Coconut, coconut woman say you'll agree. Coconut make very nice candy. One thing great if you feeling glum is
There's a coconut water in a little rum. You can feel like a gypsy. Coconut. You can be like a gypsy. Coconut. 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 If you strong like a lion. Coconut. Coconut woman is calling out. Every day you can hear her shout. Coconut woman is calling out. Every day you can hear her shout. Get your coconut candy. Coconut. You can feel very dandy. Coconut. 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 If you strong like a lion. Coconut. La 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 coconut, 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 O le ua ono minute te aine le tulai ono. Ia, ai o tele i o atulai whalau tele le whasoa i le upuale o le alalafanga. I nisi fo i ona winga. Ia au o lo a mai le talo sanga fo i le fionga ia le malu tu mua Stefano. Ina ia a batu se pese whalau tele ai le moli ina o lona nganga wha e wha maise ai si ona ainga. Ia ona o le maliu si ona ankol. Pawale tūlanga e wha malulua tu. Le malu i lo finangalo i lau fionga. Ona o le ale atotoa ona o amatu le wha salalaunga e be ona e finangalo iai. Ia ona o tele i lopo ai le suafa o si o ankol ua tu malo pe maliu ia pe usufono fo. Ia ai atonu o wha maliina le finangalo. Ia isi au tau i le tūlanga lea ma o ia iso manatu. Ia ai o le a tau sa ili mai se pese. Ia e wha atotoa ma wha tele ai se vaenga foi o le nganga wha maise ma le wha mawhanawhana. Ia isi au anko le pe o na a mia e le tua lona soifua. A le wo wha manatu mai e nisi o lo tātu au mafuta foi ma le ma la tātu walala whanga e le ni Afiafi. E le ngata la o le upu e ave i se tau au fianga e le ngata o le whaife au malona whale tua i tutono o se afioanga. Ia a o tangata foi o le nuu. E o e whai lotu ma e vai o i se au malanga ia po se whai lele foi. Ua iai tutono o se ainga o le nuu. Ai pei o le isi lea winga o le alala whanga. O se tasi upu whaaloalo e tau whaaloalo ina ai le nuu. E pei ona whaamanatu mai e nisi foi o le tātu o mafuta. Ia, a tala noa se to lua ua pe ua masani.
Io na fesili atu leo le isi. O fea so wala la fanga. O lo na winga, o lo tala noa ile nu. Ia, ai fa malulu atu. O le ase te maua se taimi muli ane. Ia ona fa mai ale ona tātou porkalame lea. Ia ona o le ua whaatasi mai le fionga fo ia le lua a me Daniel. Ia mo nisi fo io tala o mea na tutupu i lo tātou tunu. Ia, e au lava o no tau sila ma mai mo mai i le au ona foi i le fionga ia le lua o se sui foi whaasalalau o loa o na tātou tunu ma tasi foi o tusitala sinia i lo tātou tunu. Ia a o le sui foi o lau tau whalewa lesi i Samoa a wā le whalau te leina o le tau tua mo lo tau pa ia. Ia, si mai lan whafonga, ia o le a alo atu i whilo inga foi ma le fionga le tamaita i tala. Ia le tua ame sene Daniel. Pa whilo e atu i lau fionga le tamaita i stu stala. Ia lau fionga le lua ma lor soi fua. Wata i te foi ma le unanga wa Samoa ni yasu. Ta lofa i lo fionga le lua, a lor soi fua Manuia. Po e langona mai au. Malo. Ia. I o me fo te pole po e langona mai au. Faftai o le langona. Ia. O i faftai la. Le sau tau pole po fape i mai o le ai. A o le taimi nei. Ia o le o tei sabalalo. Sabalalo i le ofisa o le leitio polensia. Le o te kai o te whai ngā ringa tū ma wai peta ai. O le taimi nei o le ai timu. Pa o le timu wai tau fuina. Ana mwhai o na tau sila mai ai. I le timu ia ma fōlinga au le lei o tātou tutu u le nise. Lunga le baunga. Lunga le baunga o baya. Ia wa matau na tumu fo e pikita mai kia o ngai lea o ngai St. Mary's le inu matu. I le sa ia le sa manano kran i asola le sa i patifanga. Ia. Ia lunga ngai i maunga o baya le la. Na tum telu atu pasila ya mai mai fafo mai o tato marketi. Pasia o mai uto pasia le o mai na tai ile mele sai ele flea market male market o fish market. Manuia. E pe na mai o lunga ina le sai ele. Da o ngala le Yo o ile o le falle chola le Radio Polynesia le FM le o te tu ai lunga. Okay. Te lo tu le anga ia ilalo o lunga ile situ ala le ia le o nga St. Mary's Primary. Ia savalalo grande ia sola. Ia. Te plo tawilo atu falsa ho ile te le la vole so fitu tuto tasila o ia situ ala tu ele ia mangu. Ia a tato tala noa il training nei. Olai o lo tam faile o leo e fasao ia ola po so i tua o nisi o ni o le lonia o le daina pa e unila o leo le na mafuli nei o afar sotasi i lunga ia fia mali ia e to fa tanga tana ia e au fia ai male abta amale te tai o leo mo mai tala tolu mali liu na amata le tala ta tala ana le la e tasi uma e wa lua ia le sila tala le o mai nei fa pe to tolu le o mali liu mai ai lunga o ia fia mali ele o loa po le tulanga na mafu ai ia o le fa tin timu ta to ele i loa la ele i longa lava ona le lei mai tula Ia. Ono sa mai pea le pa ia o le atunu. Ia ono tūlanga foi. O le na o le so foi le whilo inga ma tamaita i le fionga ia le lua. Au tau mātawina, teimi foi umamai, nisi foi o tamali o le atunu, ai whatanoina i o le tūlanga lava lea.
ai whaamalulu atu ai i le motusia o le nei foi teimi ma le whiloa inga ia ma le fionga ia le lua. Ma tango fie le vai atu e pia o le nae langi le lei ai se vanga na ai ti munga o nai pa u i lo tatu o tunu. Ia whatasia ila manisio e pi tau masani ia la latu sila ma le mātau i le foi vaenga o le taulanga ia pia. Ia, o lo ilo le leia tuai, le maungo vaia, e te nani foi o le fale sa tele na ngai, ia le pa i o le atunu mai moina ia ta tifanga i laso. Ia, o le oto ia se fale tifanga. Ia, o le aipi e wa masani ale atunu il fa ingoa o Samalalo Grand. Ia, le fale na pe wa lanu moana malosi mai. Ia, o le lotoa, o le aonga tau posa i Samalalo. Ia whatasia la mo le fale tele, le nae whapea mai le saunuanga le lua. O le malu o le kalesia sofitu. Ia. Ta alofa le lua, whaawau mai pea lau saunuanga. Whamari atu ia lewo tue sau te tonu. O whafoi o mele na tato iai. Ia le na, o lae kulou lava. O lae o lo timu. Ia. O lo timu a whafo. Leita ai o lewo maua mai le tala le ofisa o leo whaamani e tolu ia li i lea ua malili wai ma whaina so i fuel nei whalawelawe whaafua sei. O le teine sa sau tu o le lonu ana le la lena maua mai el tato li poti o te mila na o ia lena li poti e to lua. Leita ila le ua toe o mai teimi nei o le whapea mai le ofisa o leo e to atolu. Lona winga pau tangata le na sao o tangata nei tonu. Ai o le to lua nei tua. Ia mo tino na le na maliliu malisi le nei tonu. Tau mawhai ai au mai whafo se le sia li ina le nei lalo. Ia tal tonu le si na le to tonu le au maliliu. Peita ia ta ane le afo le se fululua whaasolo le tasi. E le imaua le isi o la tau sa tau whai pesue. Ia tulanga na alfa la vele le nei taimi. Ia ai o meo no tupu ai le nei foi aso. O le aso le na le sa whapea e wala awai le mata au pufo i le o tomata. Po o maua mai. Ia. Le aso le sa tu mantua le sa whaftai. Mantua le aso le na tu e whaia ia le mata au pule a tomata. Ia ai taluai. Wa tele le pisi isi me whai. Tulo o tele ialu whamasinonga pe na o ia le mata upu le tai ai ai ale to tele o matou le autostala ele io ona o le na whapea ele ai o le uma o le mea le na tu fatasi ina ia whamaro sia ele fina unga le fonga fetalai o le la o lo ua manatu na iai e wala au an ta upu le a to mata ele so petai te matea a whanga solo ele nei aso ona toi maua toi leo se li poti o tato mta upu nai i mata upu le na tu e wha wawai le whamasinonga le nei aso po e mta upu lo o e fifasili ai whapitoa ai Ia, e la whaina tu atuia ia i lau fionga le lua ia e te sa unoa i tūlanga o mea lo tupu le tātou tunu ia la poe atu pea ona watuai leo ni fesili se taimi pea tala whiangai mo lo finangalo. Ia, ona taluai o le fua o manai al tātou talanoanga o le ua amata e o atu ai fo'i ma build up ai tātou talanoanga whapenei. O le alau tu fia iloa, pe o tātou tala ia o le awhaitau atu i nei Samoa te mil nei. Pe na o le tātou talanoa a nai tāla pa ina tātou tala ia na abatu. Ia, e a foi o i se taimi muli ane. Ia o na whaalau i loa leo lo ngā pātia e pe o na moli mai. Ai pe o se taisi e mānei a foi le iei o se taimi e live ai le tala noa malaua fionga. Ia ini mea fau lava o lo tutupu le taimi le nei. Ma le ngang whaaloalo. Whaftai. Ia, e tele mea fau. O le aso a maona mea fau e tupu i nei tātua tunu. Nari. Ia, ele ngata o tail whamsinonga.
o I foi le ofisa o leo. O leo wa moli ai nei fa tu la fono stama lea na avea ma ofisa sili o mtanga luenga o pulenga o tulisi o tato tunu le sunga suifua ia e yaile wa o leo wa fai fa pitoa pe wa ave alo ia la na tangi I le mtanga luenga o leo fa sanga I asuifua ia malnalo au ili atu e tato tala I se taimi ia le mata upu le na wa fo I lea ro tultuli loa e tatou tala mata upu lava lea I lea fo I te mali I sanga lue mai ai. O le taimi nei o le wha malolo fo I lea ave o na soliki. Pe ave la na ave na ia aso livi ta uma. Ai at the same time ua amata fo o na uma la na ia kon kalate. Pa I wi fo I la na ia kon kalate. Ia. O le isi mata upu leo olo o na nafi lea na fa to amata ile ta mai ta fo tamai tai fou leo me mapsanga ele mtanga luenga o tinam tamai tai manga fsota ia le na amata ia nafi la na ia nga luenga o falonga tu sa tau mafai atu ia sa tatou fatalanoanga ia ai le imfai amano ana nafi ona o lea sa tonu le o lea na mawaila na feilo inga mana ACEO ia mata pena penai ia na o seila fia o mtanga luenga le ona o mawaila so tanga o tatou malo anga I nuu mafioanga I matai ia le ngata le na o au lotu o nuu I tua me malava tau le nuu ia o le mamafa lea o amo nei le mtanga luenga le o tinam tama ita e wepe o le vafo le fa loto I fale I lava mtanga luenga lea so e fa folinga la fo le pe vai fa tau va ia ni si fa pe o mtanga luenga o tinam tama ita ai o le so o tanga tonu wa leo le maloa nga I tangata palota ia ma tangata lau tele mai lava I tamaiti la iti alua ai tamaiti sawaina alua ai I fono anu I whainga komiti atina o tu mama ia o atu ia onga o I tonua o ta alonga o I umai lea e so o tanga nga ia I pe afia maua so o tanga manu I tua e pule nu e anga I le mtanga luenga leo tinam tamaitai Alo. Ia, ioi. O le isi tu lea ua tape nai le taimi nei. O le whaingoina lea o tātou mga ala. Ioi. O le awawe la, te matea pe o atu le tausanga fau, po le silua tausanga. Ia ua amata na amai lo lau tusi mai nama le whaamomoli. Ia ua whale ali. Po le ape o kusa lor whainga o kako ingoa wa le ia amato ingoa I vai tele I whanua le malo. Ia e peita ia ne o le anu le anga I sa vai manu ua I nei taulanga. Ia, whai kau whale sa, whai kau po moli, vai le moso oi, ia o le tulanga na le, ai o le vai aso nei, amata tae au, ia na amata loleo na whai whaatal noa ngai fono. E tā penai, ia le whaai ngoa ina lea, ia ma le sitala ai, ia I ngoa, o au wala mga alai I nei il tātou tunu. A le se e ai al malo, mala na whai ngā malo, le taimi nei ele toi whaatafa. Walua o tapenanga mafuafuanga uma lea na iai o tatianga na leo lo sa wai o lo mulmuta ia lava ia le lato anava tau ia ai mai se ai o le lato faalawi loa lea na tu ina tu fo ia tatou tala ele I mamau atu atina ina lea po kalame atina e ta iala le lumana I Manuia o Samoa le wa ia a wa I malia tua ia na por kalame na le na faalawi loa le taimi o ile taimi le o campaign fo I o le palota. Mali. Ia, ua mātango fie, ia vaenga e pe ona saunoa ia ila o fionga le lua. Ia e ua o manatu. Se amatu pea na ia ofisili. E pe o wingo ofisili ia la amatu. O mata upu fo I e ua pe ua tau ua le iloa po fea o fai iai. Ai pe e au ngā I lo manatu na o au. E pe e au ngā le tātou wheloa I lea. Le tā wheloa I lea ma tātou tala noa. Ia, a vea fo I ma tūlanga a tono o whaafafonga mai la tau e whitu e toni e ma tā upu ia. A tono la vavea na toi tau whaali ali fo lunga. O le vanga mua lau te whia o atu e le lua. Ma le nganga whaaloalo. Masalo e le opo mala e lo sila fia. Ona o le isi lea no fuanga e tele ina
alu ai taimi o lau fionga iaso uma o lau tautua o le fale whaamsino. Ia e pei fōlinga mai la o le nae mau pe lo fina ngalo le sila fia le tūlanga lea. O lo tulu loa ina pia. O fea o fai i ai o tusi sa mani o i la tau fo i e sa moli mau le whaamsinonga leo to mata ma lau wofo. Po o le mea na ana wha no mea o le wha pia ua awa ia kusisa mangi o kangaka. Ia ona ngapa yale ina e le o toe iaia se anganga fo i le toe la langa i fo ma tulu loa o feo ta o toai la me o tonu o le vaenga. Ma le ngang wha aloa le ilu. Whaftai, o le mata upule nā, o te talitonu, e te le an mata upule nā, wa fo i e te le a whamatalanga, o le ta atua atu i le ainga. I le ainga e toe o e toe, o le mena iai, i le taimi muli le ngata i lo uwiloa. Sa o lava ia tau ainga mai langolangoina to o mata sa ili mai moli mau. Mole mata upule nā. Ai o moli mau, o laua iai. O umana o atu moli mau i tangata e tatauna ave iai moli mau. Ia mata pena ave i leo. O te talitonu, o laua i leo ia moli mau nā. O tu sisamania nā. O te lelopo le alme tūlanga o iai e leo. A o moli mau ia wa i lima o leo. Malo. Mana tua wa umona wha tautole whaipule. Wa wha maonia lo na tofi. Whaipule lea na wha mai mato o mata. Se vanga nai to o mata lea wa sui le anko lea usa wai ia lana ia fui tau mawhai mai e wha sao sao. Ia wha sao sao pe au mai sona ia fui ia langona i tonu i le tula fono. Ma afianga lona ia tangata i le tula fono. Ai mana ia lo fasili mai le tula na awa o te talitonu o lai tatala almta upul na ele itapunia. O sa ili a moli mau nei. A moli mau o te iloa o la wai leo. Ia. O le lei, whaftai. O lela u tau maua maisi ata lea. Ia atonu wa o tūlanga whapea. Once e issue ai loa ia tusi ia o lo ia il wha mau wha ilonga le tātu malo. Ia ele te tau ao na saluina i lalo le au pola po o lalo le o le folo o le fale. Ma le nganga wha alo vane te whita wha whonga le atinu. E tau ao na ona ua tele foi ni mea ua tau le talitonu ina tua e mātou le ofisa o leo le tātu atinu. Ia pe o tūlanga le mafua ia na tau tu ia tupe se vai inga ia i lo nei foi sui whasala lau. Ai whaftai mo le vaenga le pe o ne sau noa iai. O le simta upu le lua pe o lo pongi sa ia i mātou i nei. O le maua tu i lungo le upenga te whailangi. O lo tau talangia le mata upu i le ACEO o le official duty. E pe o le nae e le o manino le mai le whaamatalanga na ona e whaapea o loo ta ua i fo se suafa o se tase o minista o whainga malo le iei nei. I loo la vai inga ma loo manatu. E tu sa ape o se tūlanga whapena ia ele taua ona o ia minista o whainga malo fo ini awala le manuia whapena. Ai se amaya se mori mau lau a fionga le lua. Ia pe moni le whawhatala whape o wa whaina nga luenga le ACEO na whape o le nephew o le minista na ave wha na i tua pe ave le a miotonu i tua container le nae na maua i lunga o le upenga te whailangi. Ma le ngang whaaloalo. Whaftai. Wa mai a ia suenga na whaia iai. Olo o tātou whatalia pea sa talo sanga na ave tātou talo sanga i le minista o le custom ma la fonga tupe maua na ave iai i le talo sanga e au mai se tātou kopi o le suenga le na whai le auditor's report awa ai ulava ina talo sanga ina le suetu silia le malo e na te whaia suenga i le si foi neo o lo a fia ai matua i ai le official duty peitai le la tatala no sa ai i le tu lea o lo o faasalai ia Alvin wa umala na konkalate wo o altaimi wo umaila na konkalate
o lo ave fo ia le ava no e toe tal sanga ai pe amana e toe tal sanga pe tai na fa maonia ia ona tua inga I mea o whainga o amionga po amionga tau pulea I te tonu o le mtanga luenga. Ona wha asa laila ia lea I le awhetala. E ave tupe nai tu I tongo te ngā tupe le malo. Ia ma le ave ia I le whautuanga muni muni. Peitai, o le container lea o lo o angia I mata uai ia le suafa o le minister. E tau ainga, e ainga tama lea I le minister. O le si tu tonu ale na lea na tiltilo ia I le so enga lea ale komisi so le afenga so enga na file pisa si ioi awa o le fautuanga le pisa si lea e ona le fasalanga lea na tu ultama lea a so enga pisa si na maua mai ai ma fai mai ai o le so enga lea na a mata mea ai ia le matanga ruenga lea sa politically motivated Pena fafau mai I se awala fo ilea fa porkiki. Ona le taimi tonu ale na o le whainga pālota. Taimi tonu ale whainga pālota lea na amata mea I loa I le matanga luenga. E whaile su enga. Ai o le tala mai to tonu. O lae na ui uma le awala e uia e te tau ona ui I le aveina o le pusa o loa lea I fafo. So ole taoloa it has nothing to do ini mea faala tua ile faipule ole tulanga fo ile na le o aliale e ilunga ia le ngol faipule por suafa fo ile faipule ile container le fa pe oni oloa a mai fa na mani mea fa pe na na faile le container ma ave sa kilia lava Petai o lea ua wailoa ai I ina ua mau waifo le tamalea mai I o eina e sao o laina avel container I tua. Peitai, na ui lava I le ala o mea, ai ua ave I tua. Ua lea ma fo le mea lea na tupu, ma mea ua toe mapuna mai ai, isi fo I containers. E pe iau na iai lunga o le lipoti le alpisa si. Yeah. O le lau tato fsilingi ai, o le fo e fatali se tali, po wala isi mea. Wa isi mea ia, maasani o na fai e leo taimi mua lea. Wa tupu ai. O le fo e lo whapea mai, na tosa e ales container ma ave, ai lea iasa mea na fai e ai. E ala tau te so e ai. Po ngā whea, ai po ai e ana isi containers mua ia na ave. Ai tulanga le na leo tati ai le taimi nei. Lo whapea mai le pisa si, o le whaingal so e lea. Sa politically motivated ina ia o le latou titilo I ai o le taimi o whainga pālota ia sa ta mo whaile si vaenga e whai se whainga ina ia awai ne I pālota ni si I le sui lea le fast ia pe ta mo whai foi ia nisi ina ia ta mo whai a titina I lalo le situ aua ne ia luangi lungangi ala ko sui it was pe talu ai o iai wha maoninga I le afia ai o tangata I lunga, pe leo le pulenga le custom. I le fetusi ai pe leo le mai tusi mai tai, ave le ofisa o leo, ma ai tama le fai su enga, ma ai tama le le kamale kasi o Alvin. O I tu ainga famtalanga ia fai tete fo ile iai fo ila ta ita tala noa. Ona I tele mele tau te iloa, ia ai tato te fai tete fo ila tala noa fa lau I tele fa apea. Ona ioe o iai tatou whamamanga e mawhai ai ona o tatou tua iai peitai o tulanga le na ele o iai se afianga o le whaipule ia po le minister fo whape o ni o loa mai whaalilo ave I whafu ia mai o le mafu anga le na lea lai ona ele o ali e al minister I lunga Malo whaftai manino atu le vaenga o leisi vaenga e fia o iai se fesili ona e leo manino tele manatua foi I lau fionga le ilua. O le vaenga le lau fesili atua I nei. E peisa maua I lunga o le au nanga la observer. Ia, a le to tele fo tangata mātutua o lo tātua tunu. E o lo no pia I pea I lo tātua atunu I nai ante utou. Ia tena ne fo o isi tangata mātutua o lo I nei ai mātou, New Zealand, Australia. Ia,
e whaale o manino le iai le ngangana le whaongaina le observer. O le la e tau whaatata tu se fesili le ngang whaalalo le ilua. O le ale mafua anga le atoanga o le lipoti ale nusi pepa. I le vaenga e pina whaanga ule malia i le awhionga i whaipule o le tumalo whapalota o whaleata tolu. Ona e whaapea ua o atangata o le tumalo ia whaile lanto komiti fo i lea e pe ona iei le porkalame le nā mo le whaasoaina o le manuia i le tupe tasiri miliona mo le tātua tunu. O le ase se whaamaninonga o le vaenga o le atonu le mafuanga o le fiafia o le li whaipule. E whaingata ana o tali le tūle nā. Ono te le o mauti noa po o le a le mafuanga o lo o iei se whaasea langa ile i maua se mawhaatal noanga ma le ala i pule. E whesilingi ai tonu le tūlea. Ia ai o mea ia tau komitia ai tū malo i le tufa ina o le miliona tala. E leo se mea fau. Na amata mai lor whainga malo lea ma amata mai ala tau kempeni o le sia me na lentu iai o le tasil miliona tala ma ta pena mai ia i tu malo le na taimi nei o lawa uman fai to finga o isi tu malo ai mai sa ma to sa vai afia mau lo se mea pa wale mea o le anu sa o ia ma ngalue i o e aron me ma wal manuia so o le lawa i tu mai i le motu tele o umana fai to finga le o ta pena me fai ola to ofisa wa maua ai o fai pule ai sa fa pe vole pe fa ta we muanga i le miliona tala ia e fa tu ai foi fa tu ai foi ala to penanga ia e ia foi isi tu malo ole e ta watu ia me fai ai ese foi la to wati na ele man na o fai ia mela na fatali malo ia al tulanga le tau le tu malo flata numero 3 ole a o sa ili ia le ala ile pule po ole a sona fina ngalo walai ona tele fa se ai alu lunga o penga te failangi i ini ana la fonga po le ana fai ele o ai sa u va ili ia le ala il pule not yet ele ya o le ele fai na o foi le avele le tu watu ma fa awala tu ni fesili la vea ia le fionga fai pule ia ma me o le a e tau ma fai e fa so tai se tele manatu e fa so tai le nei taimi ia ai atono le a ia se taimi ia e manino ai le maenga ia wale mana maanga ana yutanga ana yutatu tamama tina matutua ona pe ia no fai atu le fa matalanga ona o lungo la observa ia na e te silafia e na o le fa peritania ia tulanga o alua ia la tu fa sala launga ia ai sauno ia inisi vaenga o tulanga e te silafia e tau na longo puiali ia il tatu tunu ia i le nei vaenga e tasi si vaenga le la utoe fisilia tuai mo fala o le na ta ua le mau ta pua e o le kalesia so fitu le nai pe ina i le vaenga le nao sa le ufi ia e pe o la tau mata wato tua a mata tu la o le no fuanga foi le sai le au ainga foi la Stanley ia so ia se fa solo atu nai le vaenga le nai e ile au lilo ma le ngang fa lo lava a le lua i le inala na u ta ua le fale sa so fitu ono lo fie mana o te mata ma mai moa mai i le situ wala wa fo el poloka le nei taulanga le ayo saina il ble ka ua le town le pitole mau te ia i Savalalo sa o ai tai Savalalo luanga i Utah so lena sa lo tau mai le fale a onga le o Savalalo St Mary's le situ wala le fa sanga tuai le fale fonga fale lua le o le Teopolensia nga utatu le Teopolensia le sa ia le Savalalo Grand ia sola le fale tifanga fale o mapusua ia le na tulua i o fale fonga lua le ia o fa tawe a mau le fale le na le na le Savalalo Grand le o fa ela to pisinisi a ekolosia tulai nga uto le fale a onga le St Mary's e te alua nga isa sai te ala tu e tau tonu o le fale lo fong le fa sanga mai ai e alu le nga i uto i tau fusi asanga i uto i tau fusi e te alo nga i uta pe a ma le
ma le 5 mita iuta. Ona e taua tulole i le fale le mauta po le malu tele leo le sufitu tuto tasi le no tam fai fasino atu. Lana tu mai o le situ maua lunga ia inei i fale o le tavlanga. O mena lena le no ta ua tu le fale na le sufitu tuto tasi. Whawhtai. Ia, o umau whisiri, ia e la whātua i lau fionga. Ia, inisi fo i maenga i te manatu e taona e sao no whaasilsila i nai lo tātua tunu a wale na lātou sila fia. Mane ngang whanalo, ame, ili ni vaenga o le aso. Ia, tu ona nafi le na whai ai le whamasinonga. A nafi le na whai le whamasinonga le mata upo fu le vau le pristene. Le pristene o whanua masuafa. Ia, le na tangi tanga le fionga le minister mtanga arwenga. E na ua abatu ia ile avia ia le fionga le minister. E whaatali mai ea ia whamasinonga. Se i umane le suenga o tula fono vo le toru len whaatatope. Ia ona o nae o lo su e ai le tula fono tonu la vai lima te ina ia la tonga renga ona na fila lea na fai ai le mata upu le na ia mai sa Manuia sa fa ia el famsino sili Chief Justice Perese o Justice Nelson ia ma Justice tuatanga loa mata tuatanga loa fanga solonga mai an Manuia nga solo mai ia ole tamaita ilo ia lea na tula i mantual tamaita ile na tula i mo papali o le fonga fetalai ia o ia le na le fo ile sunga le ilani tamati le fo ina tula i mo fepule ai atila le prestende le o famsnoma ia sa ia lava ia nai vaenga voile sa pe folinga sa tuta ai ia le tali le tamaita i petai o leo o fasafua o leo fata atia le fai unga famsnoma le taimine se iloa ai o le mata upu le i le aso falaile le na te nei te mtea na o mo foi na o tau whafonga iai le na fai ai le whamsinonga o lio papali i lio ta e masapau ia matamai tai fo i e to tolu le na tula iai ia leilani tamati mo lio ia o lo whaatali fo i mta upu le na ia taluaila le na au vatu e leilani i to tonu ia le mata upu le a to mata nora e fi nau fatasi tuai e aki wai i lunga ia le mata upu lio le fi nau lio au wa na fai mai ai pena fai la mai la se talo sanga lio le mele ai le se mena fai o le ala wala ina ule mautino le asole nei po le fe o ia le mata upu to mata pe o le wa lo ia le asole le sforaile pe o le mea o fatatia se fai aso na ia so wasa tu le asole nei fai ai ale ule mautino mea te mana o sa ili am ta upuna se ilo ta yao ia ona lona ngo tu fola i ta yao ona I vaenga na le sa tom fai to e ta watu ai tau tele I fa va Malo whawhtai. Ia, o mātango fia le whailo inga. E le manatu, ia, o, ia, sao noa le lua. I le tasi le simta upule le te fitu ina tu to I titia ngalo o I le ofisa leo no le tato ye ile mta upuma le ofisa leo le fa la lave fo ile ana le la tu loa ai ele simta upule mantua ye fo I si leo le na leo mai o I solo o itu au junior ale ia o lae ua faile tangi itu au fasanga I leo le taimile nei leo lo o fataltali ai o le tangi itu au on fapea e fasoli tu la fono le mafuanga le na tu le no fa malolo ai mala nga luenga fa malolo itu au pea male se tolu tau sanga talu ai fa malolo itu au ele komisina le na tuanai fuia vai lili I kaya ia peta ina fasilingia ia fuia vai lili ila na fai unga le wo fai a o le o toe tangi ia le tama le fa sanga I leo le taimile nei a le o le o toe komisina ana sa no fuia vai lili na wo fasilingia le geopolisia e tu mawaia ila na fai unga mai ola na fai unga na fai na fua foi I lunga mo le mau na tu ina tu ia te ia ai le ngata ile na
ele ai se tulanga ya laiona ave fua ilunga ile tribunal pol fa masinonga leo pe a fai e lava ia moli mauia na mai e fai ele na fai uma ia o le lawa fai le lo ia ai tu au taimile nei o sua Alex sua e fina wina la na tangi le wa fai ia lona winga se tatou fa tali pe o le a mata mai pe tele ani si mautangi o le ato e maona e nei ilunga ia ai le ngang fa lo le lua o le atonu ale mafuanga na laina fa malolo le sungele le leo o fa pe mai ia le komesina le ataluai o ni amionga le taupulea na fua iai ma le isi mea e iai le fana po le la au malosi na nofo ma ave i le isi tama leo au le tama la le na le ua molia ua molia le tanga le leo le na i le fana lea ai o le fana na ave iai tu au so o le fana ma amionga taupulea lea na fa malolo ai ia ua le lei faafetai o manino atu le vaega ia ae ia le manatu ia o le a le gata i le talanoa ia o le a maua se maninoga foʻi se lua feiloaʻiga ma le feaga le faatonu le suga atu i le epa ia le manatu o le a ta momole le atua lou soifua i le aso toʻanaʻi a outou a le aso falai le matou le isi a o polokalame ia na tatou e feiloaʻi ai lea i taimi foi faapenei ma le agaga faaaloalo ia ae saunoia ina peai nisi ona ia uāiga i lenei tulagi ia e moli mai ai foi ni alofaaga ia ona tatou mavae ai le ma le agaga faaaloalo ame ma le lei faafetai fiafia lenei amanō fai ona tatou fetufa i ai ma faasoa foʻi ae mai so ni mataupu lea o loo lagā ai lenei taimi auā le silfiatili o le tatou atunuu ia ae o le upu masani lava taeao le isi aso ia o tatou feiloaʻi foʻi soifua laulelei o lenai tu faapena foʻi i nei iā matou ia ae o alofa na ia o alofa foʻi nei faamanuia atu i toega o le polokalame ia ma manuia lava le faasausauga Samoa i lenā vaega o le kelope faapena foʻi i tuuma lava ma matou i nei i Samoa ae o alofa tele atu lava faafetai tele a i lau afioga le lua malo le tautua ia foaʻi e le atua le malosi la le tino ai tenani o le mafaufausili le agaga ia ua vaega uma e o tautua ai e le gata o le malo a o le kalesia ia agalelei le atua i tiu te fai o lenei vaiaso tatou toe feiloaʻi se taimi o le lumanaʻi alofa atu foʻi tula epa ma Suafuaina i lau afioga soifua ia ma ia manuia soifua ia soifua ua toe sefulu ma le faminute tali tulai fitu o le mutaaga foʻi lenā ma o le faatalitanoaga ma le fioga ia le ilua ame sene tanielu sui o lenei auaunaga le siufaga le taeafou o loo i Samoa a o se tusitala sinia foʻi ma se tamaitaʻi faasalalau lau iloa o lo tatou atunuu ia e pe ona outou faafofoga mai ai ina i taimi uma mai a o talatalanoa ai ia o le pei e leʻi uma laʻutala i le taimi uma mai i le finagalo o le fioga iā le malu tumua Setefano ia mo se pese e moli ai alofaaga o faamafanafanaga ia ma le agaga o faamaisenga paia o le aigalii ia ai tainane foʻi o le tuua o le malo ma le valaau paia le atua i se ona angle ia o le ala o le ataina atu ai le pese lenei e faamafanafana atu ai le paia o le aigali
Ialele, I love you, for love. Ita, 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 Iloa, Ilea, Moni, Etali, Luna, Jesus, oh yes, Ile mata poto ya satani Fire to ear Little lale Oh, I know for love Ita, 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 Yes. Manuia, Emma White, Anata, Faita ito atasi Nene Fai'oa I don't know for love Ita, ita, ita Lewa tula mai tatu te mito e valu minuti ona tāne o le tula fitu. Ia le foi la o manino mai i le saunanga toe mori mori mai ane fionga ia le malu tu mua se te whanu. Ia o le fionga ia le malu mai toa ngā lala. Ia o siona angkol na ia o le ua maliu whaafose ia seli. Ia e. Whanu no foi le tala na maua i le maliu o le toi ina i lau fionga le malu. Ia, ai o le tātou soifuanga ma le olo o whai nei e pule sea. E le mai loa foi le awala
e o mai ai lea se singa le maliu ma le oti a i tātou te to tasi. Pe foi ona maua i le fonga o le ilua e mea o lo tutupu mai lo tātou tunuu. Ia, o tūlanga ana e pe o lo iai le tātou whainga malanga i le soifuanga nei. Tātou tele malama i o tātou teimi. Tātou tele mai loa fo i pole ale au wala e avea i tātou. Ia e mo si au anko lava i lau fionga le malu e pe ona e talo mai se pese wha mawhanawhana mo le a ngā li i loto mawhatia ma le wha maupau. O se uo pele fo i ole ni o unanga. Io e. Ia vaenga mātou te ngā lulue ai i le tau mwhainga fo i o community Samoa i nei, i LA, mea o lo mātou no nofo ai. Ia, ai whaate ia foi le tai au nei e usu atu i ngā luenga. Ia ua sau le tala ua a mia e le atua le soifua lana au auna. E maliu nei ma tu malo le fionga ia le malu a mai toa ngā lala. O a vea ma te akono tai se tasi fo e kalisia Tele i le nei tūlangi o California i saute. Ia, a o se tamali i fo isa tu malosi fo i le tau mwhainga o le fua lo tātou atinu i teimi fo i umamai. I o le melna le whaangaloina i fo i le tautua le fo i tamali i o lo tātou atinu o le whionga i ale malu. Ia, awa ina ia wha mai se pēr le tua. E le nganga pa ia o le tua e wha mawhanawhanaina ai le ai ngā li i le ngata o le whatua po le tausi foi. Ia ma le nofo alo i nei. Ia a o le pa ia foi ma le lau te lenga o le ainga o lo tangi mai ala ma tāpita puai mai. I o tātou nuu a Fioanga ma o tātou whanua. Ia ma be utu le loifonga malingi. E le pa ia o le ainga. Ia le ngata foi le whianga ia le malu. Ia a ainga foi ua po ia i whaanoanuanga o na maliu maleoti. Ia, o le tolu ai lea o maliu o lo whaatalia le kalisia lea. Ia e mua o le maliu o whaanoanoa ia. O le alo sunga le whawhiangainga o lo ngalue ai. Ia e o se tūlanga e whaata ia i fo le maliu o Setu le lea talavau. Ia e peta iani i o whalawalawi tutupu i lunga o le ala. Ua vea e le soifua. Ia ma se tasi fo i o tau le lea matua o le kalesia. Ia o le ua longo tala mai. Ia ua vea fo i le to ina matua o le kalesia. O le sa vea ma te akon teitai na whianga ia le malu mai toa ngā lala. Ia. Vea le nei teime whawhewhila im whatalo whatua i le pai o le atunu. Ia ua whatoa mafuta mai le ni vaenga o le tutua al si whonga le tai whau malana polkalame o le sa Afiafi. O te 3 minute o na tāle o li tūla e ono. Ia, vatu sa tātou pese lea. Ia, ona whaua wai lea o tātou polkalame. Time.
Tinga ina ile atingi Mayole tuli Wanoko mato ebibi Oh oe ose Verosi mase arasi Manogi sasala Watosi nai Lalolangi Oh oe ose Verosi mase arasi Manogi sasala Watosi nai Lalolangi Allah ete anuile matamatagi Allah eto pipisi umama Tele Emaa Satu la Faina eletu funga Ua ave amama atuli manuma pito iluma They say Safana ilevani monimo Tepua olelangi Ele mavai onalilo Sema ila Wale ave ese aina Vealo sa Oteu ue ilo ulima Sema ila Wale ave ese aina Vealo sa Oteu ue ilo ulima Allah ete anuile matamatagi Awa eto pipisi umama Telelai Emaa Satu la Faina eletu funga Ua ave amama atuli manuma pito iluma Ua ave amama atuli manuma pito iluma Lo sei Oriana, sei essa salamai, etero formai lauma, maefa amaliu liuai, tau fale te matama, Etawaiola tosei Ai ulima ile auala Ma pepe se ile odiana
Samoa, oh say Oriana. Oh say Oriana, O Le Fai'oa mata, talanoa I tama, Afiafi o e mana, suri una fefioni, Setu fa'asasa, Savali le Masinamua pepese le Oriana. Oh, say Oriana, eso solo y mauna. Ele tukutele, ai tau fele fele, tukuoe Masinamua, fua matau le matua, sa te uai o Samoa. Oh, say Oriana. Oh, say Oriana, eso solo y mauna, ele tukutele, ai tau fele fele, tukua oe Masinamua, fua matau le matua, sa te uai o Samoa, oh say Oriana. Olo whawhiwhia tu pēr whai pesu e whiloi, a wala fo le whaino whangofia ina o tau whina ngalo, i le ni fo i vaenga o le aso, pe a whai o whia ngai pēr ma whi au mga luenga o tiute pe o na alo whaiva ia i le ni aso. E ale manatu o le au ngā, le isi fo i au ngā o pesenga, ia e tawhia i fo ini wha anō nuanga, wha mā a venga i whina ngalo mā nganga, ia pe a whai ua mawha ma lai loa i le ni aso, i so se whaiva lama. A lewa, anga i le taimi o le wati ua iwa minute te aine le tu lai fitu. O e peo na whaafsile mai nisi o pai o le atunu, i whilo inga masani o le ni o unanga si whonga le tai o whau, ia ma le fionga fo i a vui se na whalawa Masinamua. E pei o le ua ma e au na toe 5 sota inga, ia mana tua fo i o le fionga i a vui o toe tali watu i sio na atunu o Australia ina o mamae ai le ova ma le toru tausanga o ilo tātu atunu. Ona o le
fina wina lava o le mau ina ia suia le whainga malo e ta ia ia upwhai o le tātou malo tuto tasi. Le lau toi taliu le whionga ia vuise na whalawa Masinamua i Australia e se ona whaletua ma le ainga. Ia, ona tūlolo le avanoa i le ali. Se i longa le leo na mautu lana toi taliu atu i le whaletua ma le ainga ali e pe ona tuua i tausanga i tele. E le ititi lea tolu ma le tausanga ma sina sa iele fionga ia vui e lo tātua tunu. Tautua iai a wae le ngata o le ainga. Ia, o se ona ainga i salafai ma le tu malo. Se ona ainga i le tu mua. Ia tena ne whai o le vaenga whaupwhai ma le whainga malo tu lai mai. Ia na manatu le whapena le fionga whatonu ma o mātou tangata. Ia se i tau toa mariane le toi taliu o le whainga malanga ma fuafuanga fo ia sia lii. Ia mo le nevai tau. Ia le lau o toi ai so ta inga. Ia ma le ngā le na e whaawau pia e so ula pia ia le anganga tautua mo loutou pa ia Samoa. Ia le foi la na atofa le taimi le aso. Ia a ua le mailoa po o pisi le fionga ia vui le nei taimi. Ia ai o lo tutoi pia nai taimi o le Afiafi nei. Man por kalame al sa A Le Fai'oa. Ia atono ele o toi mamau ai whailo i mai al tātou o masani ai. Ia a whaifo e le ai. Ia e whai aso le atua. Ma mwe pēr to mai ma ono sai. Ia ona o lo o. Pēr ana whai atu se whaamitalanga. Ia o lea whatu ato e tau nuu si ali i lona whalitua ma le ai ngāli. Ia se i longa le leo na toi ta o toi panga. Ia tūlanga o le tapenanga foi o le toi to ai tau nuu ma le toi taliwatu o le whionga ia vui le ainga. O lo whapea mai a Barbara Rodney. Sui foina whapea le sunga ia tui la epa. E iai la ta fesili wha mole mole, ta te fia malama ai. Pe ma whai e lua sunga na se i wha malama mai wha mole mole. Ia. O lea lai tue maua atu i leisi pito lea leisi o na final. Se ta te musu e fesili atu i lungo o Facebook, wha mole mole alofa atu kat. Sali. Te makwa ie maali e kere li papa. Ia. A whape te maua mai a le messenger, le whionga wha tonu. Sunga ia tui la epa. Ia. O le isi le na awala. Ina ne i tanu mai se mea o lo whatu ulu i lo finangalo. Le mawhai o na fofo. Ia o na whaingatā lea i se taimi o mua. Ai le ia le tātou whiwhasoa ai. Ia tono e mawai fo inisi sulu e malama tili ai. Ia si au whatau tenga o ile ne vai tau. Ai awone na ina i lo finangalo na me ina ni avea venga mamafa. Ai whai masia. Ia, whaftai. Walelei manulei. Ia, o pea ono e whaafonga mai o tala no atu. Pe o lea o oele no mawaina lau fasili. Ia le na ua whaamanino atu le vaenga. Ia e tu sai o le ne yaso sai e alfofuanga e la ato e amata ia tātou mafutanga fo e mala tātou o masani. Ia pita iani ia ua e leo mai loa me tutupu whaafosei. Ia ina ne i pisi ai le toe ina i le nei vaenga o le aso. Ia ona ia e pea an whai atu tutongo pe malama e toe oso le la. Ia sa ili se isi avanoa i se taimi o mua. A le nganga le na
le ise nganga fo le mo tu sia le mafutanga ia ma le fo I wo ma mai le si fonga le tai fo ia mai tatou umalamba ia ai pe fa pena o le wa sful mat 5 minute te ai neli July fitu ia ta pe tatou pespesenga o fe pese so filoi ia mo lo to fita fa fonga ai mana tua a e fia sau noa pe te fia sa siva au le tafia o sone me le fasa Talo fatene, how are you today? Do you remember me, baby? Can you come and play? Live a life along, show leo manaya, tini ea sawia, say ea lo famaya, sao se ita. Ti la tavale ma fa longo bese ole radio sao se ita ti la tavale sao se ita eva ne o mana ya ole aso wa ila ole sami Jenny Esawia, you're my only honey. Sao se ita eva tu ifanga tongo tamai se fa aili tafia fa alongolongo sao se ita ti la tavale fa alongolongo ese ole radio sao se ita ti la tavale sao se ita eva ne o sao se ita ti la tavale fa alongo ese ole radio sao se ita ti la tavale sao se ita eva ne o talo fatene. How are you today? Do you remember me, baby? Can you come and play? Live alone. Show leo manaya. Chini esawia. Say ea lo famaya. Sao se ita. Ti lo tavale. Fa alongo ese ole radio sao se ita ti la tavale sao se ita eva ne o sao se ita ti la tavale fa alongo ese ole radio sao se ita ti la tavale sao se ita eva ne o ia o se tasi foi nao pese ua lau I loa foi le tatou tunu le sunga ia tukunga le ai ia ma lana whaafiafianga ia pe una mori atu wa lo tau fita whaafonga mai I le ni vaenga o le fiafia o tau tua lo fore wale se fonga le taia foi tono le ai o Long Beach ia I California nei
10 minute te ai ni le tu la fitu. E pe o le vaenga o lo ngata i la utala noa i le upu fo i le ana. Tau ma whai e matu e se fiso soani a lau sa Afiafi le Fai'oa i le ni vaenga o le aso. O le isi le nā winga o le upu lea o le ala la fanga. E pe ona ua mahe ona o tātou mata i ai. Ai o le isi upu, le isi winga o le ala la fanga lea e sila fia fo e le atunu. Ia mai e pe ona whaamanatu mai fo e nisi o tātou o mafuta e le nei Afiafi. O le upu whaaloalo mo se nuu. O le ala la fanga. O le afioanga. O puna e pe o whaaloalo na o le nuu. Ia. Ai e pe ia o le upu lena mafuai na o le winga e pe na mafuai na tala noa ina le upu. Ona e pe ua whaale malama tele o tele mana o te whaangaina le upu le ia e ui aina ua mame fo i se manatu le te mamai. Ia ai ona e langona fo i le whaaloalo ma le mi ngao i le vanu no fo ai ma si ainga fo i pe ona o latu whaongaina le upu le i le isi tūlanga. Ua le ta tonu ai la winga o upu o le tātunga ngana i lona whaongaina tonu. Ia pe ona o le winga le nā o le upu na wha leo mai e le mawhine le i le mātou whelo inga le asona nafi. E pe o lo ave i se whata singa ani tangata sto tele whaatino ai se tau mawhatanga telefoi. Ia e pe la o le nā ua ave i le upu ala la whanga. Ia o le taimi lai whaatino ai la lātou potonga ma le mawhatanga lea e whai i se tau mawhatanga. Ia o le aouli ke anga ngafi. O le taimi o toa nai o le asasai le nei atunu. Ia e pe o le isi le nā winga o le upu ala la whanga e pe o na whaamanatu mai nisi. Ia o le upu whaaloalo e talanua i nai. Ia se no fuanga o se ai o se nuu. E a whiwhio ma papa awaini tangata se to tele. Ia pe o le whaai unga le nā o le lotea o le upu. Ia ina ne i mātawina mai anisi o wa ia e whaalele e mātau. Ia ina ne i whapeani ua tū wha sele mutu le tala noa ina o le upu. Ia ona e whitawi le tau o iai oa iai le wha tala noanga mo le momoli ina atu o le Suasua. Ia ai tau nuu mai loa. Ia le sui foi o le ni au nanga o lo i Samoa. Ia mo whatal noanga e pe ona iai i le teime umai sa auto whaafonga mai iai. Ia ai o mata upua lo laua lunga fo i le ni vai tau le manatu o finangalo ma loto lo tatu o tunu. E pese i o lo tau mawhai e le tatu por kalame o sa Afiafi le Fai'oa. Tau sa ili mai ni muanga ngana po ni ana ngā upu o lo tatu o tunu. E whawhatu ai ni langona ma manatu. E whatatau i mea o lo tutupu i lo tatu o tunu. O le te minele ngata la o lo tatu o tunu. Ia a o le lalolangi foi. Ma mea o lo tutupu ai. E pei la o na tau whaatata atu i le aso wharaili. Ia ele mo se taimi e tau talangi ai lea. Wei ena manatu to e mai le aso le nei. Se i whai ei ni langona. Se i la lafo i ei ni upu.
Se whaisitala. E le tu ia fo ilo tau whinangalo pia fia whaasoa mai. O le soifuanga o i tātou o tangata. No tātou wola mai i tūla whono. Pio le vahanga nao lo fia wha mawhaina o tūla whono. O tātou wa o ina mai a o tātou witi. Ina ua o tātou o atu ila o ngā sosa. Wa o ngā whaiwhi au. Porkala mea au talavou. O tātou o fo i tono whanea onga. O le si o mianga le nā o le soifua o le tangata. E soifua i tūla whono. Pefo na amata mai le nupa ia o le tua na o tātua o ina. E le mai loa i tātou i tala atuo o le mea sa anofo polonga ai le whanaunga Israelu ai kupito. Po ani tūla whono ai kupito na o lanto wola mai ai. I le whianga iai mga aluenga mamafa. E ui ai nei le i tā ua i maumawina se taimi o le o tusitala o le kenese ma tusi amata o le tuspa ia le whianga inga tuai o tā ua i ni tūla whono whapena sa sai tia ai le no whapolonga o Israelu ai kupito. Ai a tātou wa ai whaare mawhau e le ai ase atunu e le ai ni tūla whono. O tangata fo i o lo whaapolonga ina e nisi tangata e no nofo i lalo tūla whono. E le ni tangata sa oloto. O lona winga e sai tia i tūla whono. Ia, o nao ese lole mai kupito ina u whaali i eile mana o le tua. Ia, mga wai mai le tupu loto ma a o whalau. Ia, e avele e tangata ia e pule le tua i ona tangata po whea mi ia. O inala e pina amata mai ai o na ola foi le whanaunga Israelu i tūla whano. Ia ma whaasolo mai e lapa. O lona winga, e le fau ma e le o se mea fau nei, le mea o le tūla whano. Ia, leo langala o tātou Samoa. O tātou ola mai fo i tūla whano. E le ini tūla whano i tutonu a inga. O nao ni a ia inga la iti o me whatonu ina e mātua ma ia lato whanau. Ai le no nofo i ni tūla whano, ia le no nofo a i o le tamā ma le tina, ma lana whanau. E le no nofo i ni tūla whano. Se i wangana, whainganu. I le pule ma malu a lii ma whaipule ma tūla toa o le whioanga. Nioi. O whaala pitonga ese fo i tutono o le whioanga. E tofu la fo i ma tūla whano. Whainganu o whaletua ma tausi, o whainganu o saoa ma tamaitai, whainganu o le aumanga. E o i alato wawa. E te nanila, tūla whano i lunga atu. E tausisia ma whaalo alongia uma e tangata o le whionga. O tūla whono ale nuku. I lalo le pule mamalu a lii ma whaipule o le whionga. Te pa au ma ainga o tūla toa i le au fuetā ma le au fueloloa. Tūla whono na. A tātou tō tofu fo ilai te tono whale aunga. E tātou te maua i fo ila ka maukula whongo. O lona winga, e le ai a se vai panoa o le soifuanga o tātou tangata. Tātou te le tau wai i tūla whono. O masani la le soifua o tātou, ma le olo i tātou. E mea o tūla whono. O tātou malama le foi. I lona tau sisia, ma lona whaalo anungia.
Ai le ngata fo ilea. E le whaane nefu i le sila fia tangata uma. Tūlanga onga ma le leanga. E o istangata na te soli se tūla whano. Ioi. Maenga nai te taua o tātou ola ma o tātou soifua. Ma manatu ma mawhai. Ao le tu sili launa tāua. O lauanga ma laua mio. E tau si ai ia le lei le tūla whano. A tātou mawhauwhau ilai le taua le whainei. Wa le vana te tau na le ola o le nei Palestine a mioleanga. Palestine o Lucia. Le vana te tau na E le whainga tai ma lo so whaatasi ale neito o na whai le tūlanga. Ai me se fo ile nei atunu ua tā ua o le superpower ale la lulangi. E le whainga ai o le ane me le tupu. E alo manatu o tai o malo le neito. Ai te nane fo o le Palestine o le nia tunu. O no tūla whono. E sasi roinga. Kaualonga koru lo le lalu. E sasi roina. Tupu le taualona tolu o le lalu. Ia. O le awha angata mai I se wha matalanga o le pi o te ia tōnua o mata I le tūlanga le pi ua whalabe labe mai lo mawawau. Ana se abatu mua pesa ia whalabe labe mai le te mile nei. Ia a ua amatan tau susua manatu e tala noa ina ia. Ia usi manan whafonga le pesele nei. Tau sanga ina le tumita e olosa. Fatu mulia ile tele tangata Fiamponi mau ina le tulanga Lea ua tumai o se maota o le whaka o la tama Uso e sauria Mole maota pahia Ke mai titi lava lona la Tu ile manuia Solo mai moana Sa tau e mule tene whamata Na tau mawhai ne whahale anga I na potu humalava Talofa I lotu mai I tau e munga maunu fai Usoya me inosia e te toe manuia Usoya saunia Molema
vai titi lava lona la tu ile manuia. Oaso nei e matai e paatu maunai e palelea oi o palena lo huatu mai le faleo leo tua oi a popo e nate a o mai ai ele mawhai e whai tuto hose o li ona maloa uso e saunia no le maota pahia e vai titi lava lona la tu ile manuia e vai titi lava lona la tu ile manuia. Ia, toi whaauau le tātou porkalame, a o le teimi o leua tūlai mai te lua se furu mar whāminute o na tālea o le tūlai balu. Pina ngatala utartala noa I na ua. Tau mawhai e o se manatu I le pisa I nei Lucia ma Ukraine. E tenane fo I le si o mia I e malo le neito o atu nuu tua oi Ukraine. O loo e malie fo I la le tau mate a tangata o loo. Tau muli pe ai mea nei. Mea lo tutupu I larolangi ma whaina I tū la fono. E whai mai le mau o le isi. E alua le mea lea e tupu I a mata le tau alona tolu o le larolangi. Leanga ele o mamao tu nei fo I a talatu ana nafi. Na te iwa maua I masini ma ai mamao o le ngata I fali. I le atu e ulopa o whea lua I eile wa a maulu o Lucia. E tomu I mea tau niukilia. Ia ona whaawinga fo I le kamai e muli ai mea ia. Ua sauni le wa maulu le a Lucia mo le tau alon tolo le lalang. E whai mai le matea le amatanga o le tau matea listangata maona langona. E mafua na whaapea mai ona langona. O le tusitala I nai I Polani. O le tamaita I wo le mantoina le whaai ua Darlene le ngoa. E mafua na langona Darlene o le amatanga lea e alo lua le pisa le whai nei tupu le tau alona tolo le larolangi. O na ua nofo le tamaita I ma a mai taimi o le World War I o le World War II. Ma le mea le mavalo ne iai. Ele se malo anga e pio o lai. Whaasoa mai o na langona. Whaapea mai la tali. O le aso lua se furu ma le valu au kuso. I le tausanga e awhi iwa se laus furu wha. Na tupu i le taua mua le larolangi. First World War. O na nofo le o tali. E se le loloto o ma aia ni fo I tangata tusitala o le larolangi. Na nofo le o darling. Ma whaau popo o maaso ia. O le masina, o le aso,
ma le tausanga whapelea. Aso luas fun ma le valu. Whaau popo i le fitu o le masina. Le masina lona fitu o le tausanga. Whaau popo i le sefulu ma le iwa. Le amatanga o matai tusi o whainu mera e wha o le tausanga. Whaau popo i le sefulu ma le wha. Luas fun valu le aso. Whaau popo au kuso o le masina lona fitu o le tausanga. Whaau popo le sefulu iwa. O le amatanga o le awhi se lau sefulu wha. Le tausanga. Whaau popo lo leo le sefulu wha. O le tali e ono valu. Ono valu le tali o le whaau poponga le nā. Ia, o le mea nāna, i aile su enga Darlene, le tusitala Pōlani, mo le tauala mua laula. Sau le tauala na lua, o le aso mua o le masina lona iwa o le tausanga, tasi iwa, toru iwa, ave se lau toru sifulmara iwa. Lona winga, o le aso mua o se tema, masina lona iwa o i le tausanga, tasi iwa, toru iwa. Ona faifo i leo le matha a Darlene. Tasi aso mua, wha popo i le iwa, se tema o le masina lona iwa, wha popo le se fulu ma le iwa, wha popo le toru se fulu ma le iwa, o le tali, ono valu. Tutusa le tali o le wha poponga o le tausanga, o le aso masina ma le tausanga, na tupu e le taua mua laulangi, ma le wha poponga o aso, masina, tausanga, na tupu e le taua lona lua laulangi. Sauloa la i le temi le nei. Ina ua ulu fale matu lau ele wha malosi, Lucia i lau ele ma lau whanua o Ukraine. O lo wha mau wha pia e le tamaita i Pōlani. O le aso lua se fulu ma le wha. O le masina lo na lua o Februari lea. Masina lente atu nei. O le tausanga e lua afe, lua se fulu lua. Ioi. Ona wha lea, lua se fulu ma le wha, le aso, wha au popo i le lua, Februari lea, wha au popo le lua se fulu, wha au popo le lua se fulu ma le lua. O le tali o le wha au poponga le na, ono se fulu ma le valu. Ioi. E pei o le aunga o le wha moe o Darlene, o le ono valu. E le o mawhaila e le tamaita i Pōlani. Ona wha matala mai po le ale winga o le ono valu. E pe o le manatu i le mawhawhau roto fo e le netu stala. O le pāleni o le tali o le whaapoponga o taimi na tupu ai le taua mua. Le taua lona lua. Ma le amatanga o le whaali mai o le taua lona tolu. Ale lalolangi. Ina o femisa i Lucia mai Ukraine. Ai o lea lai e tau fiofi pea tai o le malo le nito. Pawala tu mea lai sa uniuni ma whaatalitali. Pe moni la tu tau mate o le mawhauwhaunga o le tamalo o Putin. Ina ia whaalau tele le toi whaafoina o pūlenga whaasavetionin. Anga i inisia ia toi maua i Ukraine. Ma whaasolo atua i Pōlani. Whaasolo i fua i mātua ne o Pōlani. Jack. Ma nisi no tua oi. O inala nai li ori o e la ori. Ma wala vani se sesa la tau mate waipe o lai whapea mai ma na tau Putin. Na te langolango ina ai le taro sanga a le pelese tene o aveanga o mea kau. Lai kangi mea ka maloa. A o se upo se tūlau i le ele o se vai o se fika o se isi lava atunu i tutonu i. Ele aila. Ia. Tūla fono. Pa ware mea e whawhetai ei. O lo o mau pele to vai tūla fono. Ai pēla o le tala fia lea
o tau ali mai le ni temi. E whaapea ua, pe ua sui anga le tamaloa. O le talale nā na tupu i le so. O atu le fono lea na whai se taimi o le fono lo na whālea. E whaapea le tala ua aia le suinga o winga o le au fono a Lucia. O le tutusa ma fono tanga sa whai mua. E pe ele anu le lei mai. E mata pau tangata. E le malue o lātou langona ma manatu. O lo tā maua i le mea a lai loto i lātou ina ia wha mausali ina pea la lātou o sofai. E le ngata la o tangata o le au whanua tai au o Lucia. Ma tangata o le malo. E pi ua tangia mai fwoi wa ese swinga o le tai o Lucia. O le va ai la ma le tau matenga fwoi i winga ia. Ona e pi e langona e Putin. E whaale o le leile pipi ia tua malo o lo whaalangolango iai. Ai mise lava ia saina. O lona winga ai ese tūlanga e moni ai le mawhauwhau o Putin ina. Whawhitai ona o lafo e u mau ai saina. Lo latu tau siusi ma le whaaloalo i tūla whano. Le angai pe o le mana o Putin lai ei. Na ave ai le aisinga ia saina. Ina ia fisosoani atu i mea tau. Ai koe sawa i mara siu. E le ngata o mea tau. A o le miliketi. Le fita. Ia. E le o manino mai lapo aveni mea tau a saina. Ai pi o le aea tangia mai. E le o pisa saina. E fua fo i le mana o saina e pisa. E le i pālota saina. E le whenga iei o le United Nations mani fuanga e fo ia e whawhita auli. Ioi. Ia. E pe wa amata tu whapena i nā se tausa i linga o se langona nga i tūla whono. E ui aina ese le whaatino ina o roto ua le mau popo ai le tūla whono. Wai ua le pāpao whana a whaina le soifua o tangata nuu ma tangata lau tele. Ua le ngata i tangata mātutua a ua o lava i pepe mea. Ai pe o le taamilusanga o le tūlanga le vevesini. E atangia mai ai o lo ia malo. E le ngata o malo o lo langolangoina i Ukraine. E whapea fo i malo o lo langolangoina ia Lucia. Ta Lucia e tu mau i pea. Ia saina i le tūlanga lea. E le o manino e le o mwhaina a maini upu e wha amana malama mai ei. A ole va ai wha le mawhau i ei. O lo tā mau mau pea tūla whanu. Leanga e le o se tūlanga whaingo fie ma o se tūlanga le lei e o i nā whaina ai le lalolangi atoa. Pea hao ina tupu se mea whapea e alia i mai e se tau alo na tolu o le lalolangi. Ia, o vaengana. Ai o le ala sa tātou mātau i ai. I le whaonga ina e lo tātou atunu i Samoa malana whainga malo o ana tūla whono. Ia, e le o pāpāni pomu po pāpāni pulu. Ai o lea la e moni i ala le saunuanga le aki e pikupo. Ua pāpāngo. Ai sea.
o le le whaaloalo I tula whanu. Ia, vai foi, o Chicago pese. Ia tātou fo ia tua I tātou tunu. Mana fo tula whanu po whapei.
Fatala fatul si fonga taya foma ye pia mana tamua usima ye alfa fonga. O masalonga o faale tonu tula fono fanua maswafalu o lesi leo mata upuna ngia ilfa msinonga mawalunga ile asonga fuole vai sonei. Ina watangi le presteno ilfa msinonga fanua maswafa fa asanga ile minista mtanga renga ilfa tatia ese ile o le faya o fa msinonga mo se taimi fa pea le tofinga o fa msino taluai nei. O le tangina afua na watal sanga tul minista le fionga matamua vasati pul fana fatatia ngā lue ngā wha masino mo se taimi. Talo o whaia so e ngā komiti wha palmene tu la fono o lo lima taita ina ai ngā lue ngā wha masino ngā whanua mswafa. O le tu la fono leilo na vaenga o no fitu pui ono o whanua mswafa lua o lo o Afiafi matofinga o wha masino. Mai sa vala waimta upul nei lumola to fionga fa amsino sili Chief Justice Perese, Justice Nelson, ma Justice Tuatangaloa ile asonga fua sulfa mati. Oltamaita iloia ya leilani tamati olo tu la imole pristene fpule ya atila ropati. Na yeta uo vanga ono fitu pui ono tu la fono fanuoma swafalu o. Ele ifaya fa tau ya fa lea ngai na ili to finga pristene, sui pristene po o fa amsino fanuoma swafa. Sa faya fua moto finga o fa masino fa atonu o le fa masino ngo fa nuam swafa. Ana ia ta ue yel fa le tonu tula fono ile se o yai a mem fai ona toe fo ia. Ai o le sini o lana fola sanga o tula fono leo lo fa nga ane ma isi tula fono ile ise winga e fa tau fa le au nga ina o to finga o fa masino. Fa mawina e Justice Tuatangaloa. Pe o le manatu le tu talo sanga i avatu le whaamsino nga se polo inga e whaatanga ile o whai ngā ruenga o whanua maswafa. E wha awawa la tau ngā ruenga ai le o wha o ngā ina o la tau tau whinga i lunga o le tu la whono o iai nei. Mawhasiringi ai e Justice Tuatangaloa. Pe le o le solia le nā o le tu la whono le ai tatau no la tau tau sia. Nā mana ia le tamaita ilo ia le whina ngalo wha alia o le whaamsino. Ai na ia ta ua le winga ese o le nā tu langa. Wale to yang ava ai fa masino e faise mea ma fasiringi ai le ava al fai unga na faia ele fa masino ngo fanua masua fa talu mai anuali a solima lua o na amata nga va ai tu la fono fanua masua fa lua o sa no ai fa masino sili o le tu tonu lava le na lo popo e ia ile minista fa masino o le fa ale tu la fono na fa ai unga tali ai nei se fa ai unga a fionga fa masino mo le name ta upu. Ua tofu ai nei le taitai o le itua ngai po le HRPP le sunga tu le epasa i lele malie le ngaoi, ma le fofonga fetalai o le mauta faitu la fono a Samoa, te lai ngā li o papali i ta eu masepau. Ma la tusi ta ilua, i ta walumanga o la fai ngā tusi le o lo fai nei. Na mauai, o le asonga fua so sulfa o mati, na avantu ai le tusi lo na lua, ale fofonga fetalai o le mauta, li o papali i ta eu masepau e talia tuai, i le tusilo na lua a le sunga atu le epa, ma whaamalia atu i ai e le aiso na malo si anga whaafonga fetalai, e ma whai ai o na whaatau nuu aila na talo sanga whaatau le ave sea, o le taitai fono o le whai unga na whai e le pale mene. I le tali mai le whonga fetalai na ua tātou fsilingi e le pō na pō ilo na mota, e le aise malo si anga o le whonga fetalai e sui ai le whai unga le pale mene. I le tusi mua atu i le epa o le aso iwa o mati i a lio, o lo spela tua i whaatolo na o le sunga au apa awala i tafua mulipola. I le komiti whaapitoa whailolo na te tee, i le tula fono tonu le au tu i aile la tau su e ngai le taiminei. Peita ilim ta upulava lea, e fetusia i ai tu i la epa malio. O le whanga solonga o ngā ruenga komiti whaapalmene lua o tua i ai e lio. Le soli ai e tu i la epa tula fono tu ma o le moto fai tula fono a Samoa. Ina ua ia wha ailoa i ngō mō li mau. E pe ona tau e tui la epa ilana tusi e wha atolu. O nā aluane au apa au e whailana mō li mau e te tee ili komiti su e wha apale mene lua o. E manatu lio. Na liki mai i tua mō li mau o le nā komiti su e pale mene. O le matua soli ai lava o tula fono tu mau o le maota. E le whai ngā malo o talwai. Peitai. I le to italiane e tui la epa ilana tusi o le aso sfutasi o mati. Na ia ta ua atua i a lio. O ana whaai unga whai, e le alia li aiso nā tamai. O le tusi le nātu le epa e pupu lava le tusi lo na lua a lio le aso sulfa o mati e tali atu iai. E le se malo si anga o le whongwhetalai e sui ai whaai unga al palemene.
O loo tāmau lava le sa avea ai ma komesina o mtanga ruenga o leo taluai fui ava i lili I Ken Kyle. I lana wha ai unga whai, le na wha amutai ngā ruenga wha leo inspector o I tu au Junior Ale, I lalo me tau ia mionga tau pulea. Sa iai mafua anga na wha avai I le wha ai unga a o le io o le lasanga e wha amutai I le lua fes fruiva. Ai tolu wa ili nei o tau sanga mulmuliane, wa tangi ai nei tu au wha sanga I leo matua ia, e soli tu la fono o wha amutaina o lana ngā nuenga. O le masina tau luaina tu sia tua ile lo ia sili sua Helen Walworth, ile mta ngā luenga o leo ma fale pui pui, e avane wha maunga e fsosoa ni ta penangos wha mtalanga mta ngā luenga o leo ma fale pui pui, ile tu sia le lo ia sili. Na tu ina atu le sui komsina o leo le masina tau luaile I ata wa Samuel wa famsanga, na ngia ne aile tālu sanga le ofisa lo ia staua sa masua o le wha moe e whaia se tangi wha asanga I leo. Peta inta ua e fui awai lili I le leitio Polenisia, na maasalomia I tu au ni ngau yoinga wha asanga I ate e au noa ma se wha tananga te tau. O I tu au sana taita I ele vaenga o leo su e wha alvao maloa Samoa, mai na iai maisi leo I lana vaenga le Samoa Transnational Crime Unit, po le TCU. Whaatasi ai malona tu ina atu, o se au penga I stasi o leo lana vaenga, ma Afiafi leo I mōlianga wha asoli tu la fono. O ta ua foi e fui awai lili le tio polinsi o le wha ai unga na whai ai lona taimi, na mata I tutu langa na wha vai iai, ma e le manatu ma foi iai. I le tusi le loia sili o mauai, o lo ofina ua tu au e le abatua e leo se avanoa e whai ai son whamsinonga, I lalo tu la fono whamsinonga leo le vaenga iwo, o tu la fono wha vai. Mai na tau atu foi le loia sili I leo, e mana umia wha maumonga umamta upu lea sa ia o ane lava I le wha muta ai o le ngā ruenga. Peita il wha manino ngā fui awai lili o le tula fono a whai lava o lava mo li mau wha malolo, pe toe wha apa ua I lalo se tofinga o le leo, e le mana umia ai fua le wha msino ngā leo. O le tausanga taluain wha mawai ai fui awai lili mai lona tofinga komesina o le mta ngā ruenga. Aia na wha mao nia le ofisa lo ia sua, I le tio polinsia e soli tu la fono le whaate anga o I tu au. O ta pena ai le tangi whaasanga I leo. O whamalo si au mai ai nei le minista o whaato anga mwhai ngā whaiva la ulia le mali e toa le watea Fosi Schmidt. I le au whai whaato anga e whao ngā wanoa ma pu e mai to mai o le au whai whaato anga saina po pota whaapitoa. I au mane le taimi o lato bloketi ai umawhai on tātou whaawa waipea I tātou whaato anga. Il sauna ngā loa I al minista o whaato anga o le iwi tū leo le tamau ainga o Samoa I toi le langa whanua o le isi le awala ilu I tau o le fia ai mativa wha mai pepesi le laulangi pe o COVID ma suinga o le tau. O le tumtumunga o lea wha moe na moli mawina ngā ruenga whai whaatasi a Samoa masaina. I le whaalau I loa o lea o onga o whai whaatoanga o le vaingalo na lima o le ploketi whaatau le whainga o whaatoanga. Ai o sauno le sui o le malo saina I Samoa le fionga chao siolianga. O whaatoanga e au ngā lava I tau mafa o ngā ruenga o oloa whaatau atu I whafo matupe maua mai ai. Ai la fa awa wala na malo ona fsosani I atina ina o whaatoanga I Samoa. Ma ua vea nei whaatoanga o se so tangata ua le vao saina ma Samoa. Moli mawina e le whai whaatoanga le sunga fuatino moli mai whale asiu. E te lelu I tau o le ploketi swinga o le tau. Ai le meto tia o whale tāpolenia saina. Wao ngā tele whaawa wai lava o na maufuala au tau mafa. I le whaamalia nai o whale o loa ma whale ainga o lo o lato sapalaia. Moli mau fo ile na, alesi fai whaatoanga hana foratonu, ile manuia o poloketi le asaina, ile lato fo I whaatoanga masanga whaafta ia ile fsosoania le malo. Le ufa soloatu, ina whaatutu isi whale tāpoleni anangatai ono sifulu mo isi whaatoanga fuala au, ma watu iai mea whai ngā ruenga, ai o whatu la au e whaale ia tiri ai, ia tamu whainga le nei le ngata o le lava o sapalai a le siti ai fo I o tupe maua, whaatasi ai matongala au e peo ti polo, e lua se fulu, ma le whaao pōponga o isi pāmua e ono. O le aunga le vaenga lo na lima le o le bloketi o le sātap o le toe whaate teleina o whaatoanga, ma fausia whale la au, watu o me whai ngā ruenga po masini, ma whaia o onga ia tele sila fiola o whai whaatoanga, i le whaatupla ia o whala au mana mia, ma whaawa waipea o na maua.
Si fonga tai au fou mai pia ma ua tamua le nei fo iaso. Fa upoponga le taimi level nei la so tai au. And it keeps right on the hurting since you're gone. Ooh, I cried myself. Rupios Tuna Market it's a tonu ore ai o Long Beach. O loo mawai ore tau mafa Samoa. Tale ma moe, supo ma moe a paparusami. Ofu parusami mo tunu masi usi upipi. Sapa sui so sisi povi masima talo mafai. E fa maria ino lo loto pa e fi oto matala atu o a au. Ile Rupios Junior Market it's a tonu ore ai o Long Beach ile limalua tasi o Long Beach, California. Iva o valu o lima. Telefoni 502 tasi iva valu. Every minute of the day, every hour yours. Omi te tonu lau olu au baile te se nei mai mau Afiafi mau ole tama baile lau ulu nei ma tala le lau fa pito te tonu bai ma sai pa pe o se tomo la mai lo ole tama se fa ala Nga pisiangi so le nga leo Sofia aile le maua. Talo fai. I ole alo manatu ne nei taimi. Kaki koe mga kua ia sofo i o ka whai whaapusa i Samoa. Kei mi o le ia mai share ka mare i o le matua inga se lau apopo e whai ele uparu sami. Ia le uka ku nyeia tunu. Ia. Ki kau sila fia se whale mo i. Ole na fo na tofala avo tu au peti sila fia le fale le au Rupert Juniors Market. Le lunga Long Beach. Ma le lima dua. E maua umai nei. E maua umai nasi te latu umana sound le au Rupert Junior Market. E tatonu ore ai o Long Beach in le lima dua tasi o Long Beach Boulevard, Long Beach, California. Iva o valu o lima. O lo o maua ai o tanga talo Samoa. Tango talo fiti. Pusa mamoe. Pusa fai. Tanga raisa. Matanga ruau e fa maria ino lo fina ngano malo lo pe e fio atu matana tu au ile El Rupios Junior Market ile ai o Long Beach pe valau de telefoni de limono lua fa fitu tasi iba valu El Rupios Junior Market. Ole ua fitu minute te ainele tunai valu. Ia o vai ngana o le tautua al si ufonga o le tai fau. O le au nanga lea le Rupios Tuna Market i le nei ai o Long Beach. Ia tautua ina community Samoa. Ia le ngata fai leo o le nao Samoa fo. O lo au tova atu fai ei nisi o tātou usoa atu motu e pe o tonga o fiti. Ia o no tūlanga ia e le ngata o lo mawai fui talo mai fiti. Ia o lato masi fo i penny crackers e la iti. Ia ma le to tele lava fo i o nai Mexico e au tova atu le fare ainga. Le au nanga lea. O le ngata la o tau mafa. Ma mea fa pena. Ia lo ia foi tonu ina ia le Vico Western Union. Ia fa pe foi malaria money transfer. Ia mo ni tupe fa momoli lo dato tunu. Tūlanga umala e pe o na u tau whaafonga mai ai. Ia o e pe ia o na wataswa mtalanga i te meo mamai. Toi pauana o si fai pisinisi o lo mātou ngā lulu e whantasi le te mili nei. Tō mailona tau au e lango mai li tū tau se leni o ngā lue ngā whai le ni au nanga. O le te le au whai pisinisi Samoa, ia ele alua i se a tātou se la aula utala e whai at pēr lama. O le kuluku makau ki o kanga kasole. Io e. E se le kara pepelo au kanga kaloloku. Ia o le afuanga, le whaia, ia.
Alula ko le mango le ua. Le lo po feo I le whaangu e kaukau fio fi mai. O le winga o lau tala. Alo luangau. Ioi. Alo luangau. Ia ngā ngāwange leo la ko ele kongia mai mapili yang ki ngā inga ma o makuila e pai whaasara lau koe lungangia la ko pau pau. Wane le whaafonganga samu. Yo le afuaranga. O le moni mea o le kanga kuloku. Fia kalaloko. Ai sau pepelo mako i o le afuaranga. Ia ai toe ha o sia li Mexico. Ma siona fale tua mai palauli. Le nei a mātou te ngā lulue. Ia. O tūlanga nā o le nei. Fata se la ma le tau tua fo ia fionga ia leilua mai lo tātua tunuu. Ia wala fo ile tau tua ina o lo tūpa ia I ni pote o meo lo tutupu le tātua tunuu. Ile nei vai tau. Ia. Pia o na watu se vai inga fo ia alau tau o ne tu sai o le no fosila fia I pea e tangata o meo tūla fono. O whaamasinonga ia wau ne I le pisa le whare whaamasino I te mini. O le pisa lava ina ua matua I le aloa ia, le amana ia, le whaalo alongia. Tūla fono. Fisirila o ai e ana ia anga ma ia mionga. O le tali. O I lato o lo ave pe ia I le whaatua tua nisi tangata o lo tātua tunu e o mai le so. Lato na taita ina lo tātua tunu. I le lua se furu tausanga umamai. Ma le taita inga le pati bo le vaenga whaupwhai. Ua wha se furu mau na tupu tausanga umamai. Talo na tūla I mai. I le taita inga o lo tātua tunu. I lato na. Ioi. Le alai ala langa mai se lango ina o le taita isili. O papa. O ia. I la tu tonu ana. Fai tu la fono I ta lepe eis, tu la fono I ta lepe eis, tu la fono. Ioi. O la tau ana fai tu la fono. O la tau fo I toi ta lepe a tu la fono. Fatasi ai la, ma tu la fono na tu na ta oto mai taimi o le ulua I tuto tasi o lo tātua tunu. Ma le whaata o tonga o le pūlenga ma lo whaatemkarasi na ta oto mai ei. Ai nofo le sa avea mata I tai o le atunu I tausanga I lua sefulumanu tuputalua I talipe. O le tūla fono ana I loa I na le matua I wha vale valea o valea. O le avatu o le unga o le whaamsinonga. Mō le tangata ua soli le tūla fono. Ai ta lepe ai ina ai tu lepa. O wheala o iei le upu. E whaapea. O le tāwha tolu o le whainga mā loa le atunu u. E whi whaatau ngai. E a ngai e le isi pila, ma le isi pila. E tau whai a ngai whapena. Whi whaatau ngai. O whiau iei. Ta lepe le tūla fono. Ia o le ala langa o le kai sili. O le pale mia o le atunu. Ia ona ele I tupu mua I Samoa le mea. Wanse e sui ai le pale mia o le atunu I se tasi ua filifilia. E se ase au tātou toi whaalongo o ta ule pale mia tuai o se pale mia lava. E le peila o le ni atunu. Pe ua le toi pele se tene lava. Ia le tangata sa pele se tene mua. Ai whaalangia e le ni atunu o le perestene.
Ele avea fo iai le upu fo ile o le former president po o le halava sisi upu. E alu sao a President Obama, President Clinton, ia whapena fo ia Trump le futa au mātu nei. Ai, e pi o tele i lopera le mafuanga le whapena i Samoa, ia ai mise fo ia New Zealand, ai a ona o Setu maseanga a malo le taupulenga a Peritania. Le angai le whapena fo i le whaalangina o tūlanga tofi o New Zealand po Australia fo. Ia po Peritania. Ai o le ala e whio ia e fo o lo langolanguina tu le epa. Ia mataulangi ia o le pale mia o le atunu. O le pale mia sili o le atunu. O le taitai sili o le atunu. Ia. Ai a tato wa aila i tūla fono ia talepe. E te tawa lao na yaini na i laina e wha umi ai la le pale mia sili, le taitai sili. Iyo e. A tūla i eisina ni nai upo e wha umi la i titi ane ai ma wha mati ti e tili e pia. O le pale mia sili sili o na mi o leanga ma ta lepe tūla fono i le malo Samoa. Iyo e. Ia. A whalau tele la po le ale winga e a laiuna. E la vea mea mai e lau manuia mai ma vina mai ai a tangata lau tele o le atunu. I mea sa whane tonu le ta inga atula epa. I le upune na o le aimi o le anga. Tupe le atunu o le ilo po whio anga i ai. O tangata e tutuli i le pule malosi. E au noa ma se va ainga lava e pe ona sa i mai ei matu wa i mai e le whainga malo fōi nisi fōi o tai a matanga luenga ili ni vai tau. O le uwha malolo. O le tele ao o whaurulunga o matanga luenga i o wha malolo nei. Wa umala tu kon kalate. Se i vanga nā i alo nā tali. Ia. Na avea i elewa no e wha mawai. Ai sea. E le mawhai ona ola lua i pea le saito mo le titania. Le awo o le aso o le selselenga. Ia, na lia ina ese ai. O le tula fono. Le ala e pisa ina nei. Ma me vesi nei le whale wha masino mo le wha masinonga o Samoa. Ono tula fono. Ua le wha alo alongia. Se wha autala i le tula fono le taulangi atu nei ua le na le wha alo alongia e tuila epa. A mai le unga o le wha masinonga. Eoi. Ua soli le tula fono e le kamaikiki lele se e mai nei. E le tofi pere se tene o le wha masinonga o whanua masuafa. Ai me milo e tula e paina. Le ua pisa. Le ua awe le wha masinonga. Na alu lea wha aali le wha avale valea e le wha masinonga. So le lo ia sili. Le fo e lau manu ia mai. Ua nga e fo i fuafuanga ma fuafunga. E so le au mamalo le malo Samoa. Yo se ala kua kampangi. O koe whekau ia pusi alunga le aupa. O se ala toa vaenga. Le a ua toe sila mio Samoa. Yo koe whekoko. Yo no o mai lo le o le isi pisa. E le manatu.
A le leo na la langa I lunga tula fono. O le isi lea whaasalanga pito isile o na mamafa o le a whaafau. O le a tongi I lunga o le ulu o tūlepa. O le tula fono a mio taua loa I te tonu o le palemene. A olo iai ma le aia inga o le tula fono na to tonu fafo e kukusa pau le te tau na whaalolongia le tula fono. E le ua avea matangata o se whaipule. A liu se si whaupunga e te tau na whaalolongia le tula fono na in and out e so se tangata ua whaipule. Whaipule o le mauta fono, ma le fono whaitula fono a le atunu. A le alan mele a le mai whai ngā kusia whai mai le lua ua kofu le awari I e ko lua ma kusika I lua. Le tali mua mua a le whonga Fetalaiga le tusi mua mua a le tai sili o na kuluku ma pepelo o le whai ngā māloa Samoa. Ia na pisa mai e le whonga Fetalaiga I upu ia o le tau whaafefe ma lea. Ia o winga whapena. Ma le whaafefe. O le whaafefe ma le fefe. Ma le tau whaamata. E le mā I le ni atunu. Mo la ule tau tala ui e se se atunu. Te leo nofo. A o le ngei la kongu ngei. E tau tala loa se si se tūlanga whapena. E tuli loa e le media. O le mafuanga foi nai pe inosia I le media I tele o mea. Sila foi la le mafuanga na oti ai mamaliu ai Diana. O le media. Ina ua tuli loa e le media pe moni o lo iaini winga fa alua fa pe nai te tonu le ainga le. Ela tatia iala. Ai pe ala na fa mamafale le manatu le mele. Ona iai loa seisi o le malole ni e ali ia e mai ini winga tau wha matau. Tau wha fefe. Kuli lo le media. Ia onga o sia kako media o lo o pongi le tū ma le anga wha aloalo tātou. Samoa. Pi fōlinga mai iai se pāwai loto le nā. E le mawhai e ona whapena le whaatinoina e ali I matamaitai o le social media le tātou tunu o vaenga ia. Ai ua te tau fo ona I se swinga. Le anga e tu sāpe whapea mai o se mata upu e ono avea I le whaamasinonga. O le tau whaafewhea le melena. O le tau whaafewhea la le melena. It is a threat. O mena. O le si vaenga o le talia a le tai sili o le tua ngai o lo mimi loa mea o le malo Samoa. Se vaina le mimi longa o le mea lea. Le wa amatau na la langa I lunga e le tai o le komiti whaapale mene o lo lato I loiloina le mafua anga o le ese o le mea na tautalangia ma pasia I le fono whaitula fono. Ese mea na whaitua. E whai mai le upu o le milo ale tai sili milo. Tai sili ona tau milo. Whai mai sa le tau ona mana ia le sasi o le whai ngā luenga. Ma le upu na whaonga ina. O mea na o mea laiti. Wa ke lea upu e ali mai le nei taimi. E tau puni ai lea mio leanga. Mua omi whaniu o le ali. Lea ua sau wa ali mai o mea laiti. Ni mea laiti le ese o mea na whaitutonu.
e te tau na matua I whaalo alongia ma tō maua lungaina le tūla fono. Ni mea la iti mena. Ai a mai I tua, e se mena whai ei. Whai mai o mea la iti. O le isi mea ali mai na, e ali mai ai le loto o le tangata, ua le ai lava se eisi Samoa e popole I ai. Ua nā o ia lava, ma ona la ngona whaualunga. E ui ai na e le I o longa ona matua I tali tonuina, le tala le ua liki mai nei I tua e whapea. Ua I oe ma tau tala sao mai tia o tuila epa e to tasi na whaia le whatonunga ina ia suia le tūla whano lea. E ui ana o iai se ngā I se pito tau mate po whio ta o toai le sao lea mau. Ia e le anga o lo iai fo ia muanga ngana lo tātu o tunu. I mea whapea. Ioi. E ali mai la. E tala pelo fo le tusinape. Lea na whaapea e le whaapunga ona ua mana ia le sasi o le au whainga luenga. A sasi o ianga e angat whakonga. E te lea mea e alo se sio ma lafi ai le ni tangata. E mata upu fo le whaatalitali nei ai le fionga ia tapuloa ma lele paulo. Po le sunga ia king fai popo e pe una lausi la fia I luna Suasua le na. Ia. Na sila uma le pa ia o le lalulangi o Samoa I vaenga e se o le lalulangi I le tosi na mai I tua e olapi. Le saini lea na saini ai le tusi le na. E tu tosa le lei ma saini ia o tusi ia o le fonga Fetalaiga le temile nei. Ai fai mai le sisi o ma le alo ma le sola a le tai sili o na pepelo ma kuloko sai ai. O le tusi na fai le pangota sai tono le fai pui. E ai se senga o le sainil. Melaiti. Omi whani wale ali. E matua le soifua e sa oaia. Tu ai ngā tangata ua tau matua ina whapea. Ua te tau au na le to I tau leanga ina o la to ingoa I ni mea. Mai o le teimi vo le nei ua te tau na sala mō I mea leanga sa whaatino I le soifuanga o talavou mai titi. Wha solo mai. Ai ta pena maalie le whainga malanga po whea ia ngai. Pea ngai le langi, pea ngai le mea mawai le malali, ma le lili vau e la lali e nifu. E matau tia le wa ai atu I se o tātou atu nuu ma le pala whea ngai e ma tū la whono. Tū la whono, whai mai le wha matalanga. E lua mea o te whaalongo I le whaapunga le, o tofi uma e au mai le atua. O le asa utou si la fia I le tofi na pale mia I tula epa, I le teimi momo. Na tofi e le atua. E le ai o le ai lo uma. E pe ia o le pasinga le au laka pivo le afiki. Ma mao le me ku mai le sika mafiki ai pasi mai le polo le sika mafiki.
o le mamao i o le avenga o le polo le nā. A manino le ia i le atunu, i le molonga o le polo le ngā, e mo kwa i o fofongia lau tau whaafonga. O le au le whaamatalaina, le molonga o le polo le ngā ke ia le ua pale mia tu lepa. Ai le ia le su e malia le tangata ia, po le ale mafu anga na pale mia. E le se tofi la mai le tua. E le leia na ta pena le tula fununa. A o le atala e tilo ia i le temele ni. O le atu nuu lotu. Si mai ala le atana tatu mata i le temele ni. O le atu nuu lotu. Le tatu te ala langa e whaavae le atu nuu lotu lea i le tua. O sa ona tausia ma apoina ma whaalo alungia e le atu nuu lotu e whaavae le tua. Ana tula fono. Le asau tau whinangalo ia i le natula. Ia o le e tofu ata tau ma le tali. Tofu ata tau ma le tali. Ai o le manatu ma se langona vai le si ufonga o le tae fau malan por kalame o le sa afia le faiua. E matau langona e mafau e ui lava fo'i o no lau tau au unai le o stangata malosi fo'i o ta ita fo'i o le tangata angasala. Ai pe mafua ona whaaleo ni langona manatu. Ona ora tātou tunu una se manua tātou te mele ina. Ewe. Se manua e whapenei. Wa ese tu ai ngā tūla fono. Wa ngai ai la tātou tunu umalan whainga malo. Manu e tau fua o le malo tuto tasi o na whaaoli ai lea ma mafa i le upu whaatemu kalasi. Ai o le atu lai mai ni tūla fono ma tautia. E le ngata lai ana tupu le mea lena. Se manu ai o le atu nuu mua tau o le atu nuu o tātou i le tausanga leni. Manu e muli le kaua le pisange i Europa. Ioe. Ai o tu ai ngā loto ta pena ta lepe tūla whano foi. Ele ai ale manatu e le o lata ane iai se salamo. E whawhetai o le ua manu mai a le tala mai Europa. Wa iai winga ua wa ai le suinga e le ngata i le taitai o le malolu sia le pele se tene o Putin. A o tangata o lana administration ma nisi o taitai longa o lana vainga au. Na fono ma le pele se tene ma nisi fo i maululunga o le malo Ukraine. Le ua mapuna mai le so le tala le na. Wa iai le suinga o le vainga. Ai a Samoa. E kala pelo le suinga nga va ai i kako. Ma o tātou whalongo i. E le tau tala fuala so e fuaina i stangata pe pelo whapea. Te ama le whale mai alu watu i le fono. Oka e.
uma vavealo taita ia i le naso. Ina ua te whaalongo i le fono. Le whai ana sa unua la au le male toa i mato whilo inga le mai aso le te atuni. I upu whai mai si ali i whato a toi whaalongo le i tua i ngā upu whapea. O sa unoanga ia o lo mo i ailo na loto ina ia whaalongo ia i le taimi nei manisi taimi o le lumanai. A le ale mina tupu. Na ngata ia i le asolena. Mga whai moringu i ko kongo le mau ka whongo le pare mengi, ai sau i kua whailanga interview au oi ka fiole. O le wha le tonu i na tele. Le whai a tātou te moli mawina. E pe e moni ai fo i le sa i a fina ngalo o le whionga i la au le maletoa. Na si i ngase ngase ne New Zealand ngua ia ka ko whalonga kua kia i kua. Ngua, ai ngā kau ngua kula whai a le si se fila. Le walua kusi e avel Fofogaina. O le minga o upu. O le whaawinga ina o le tusina mua. E le ngata o le whaali ali atu o lona silafia. Ai e pi o lo oha i le fonga Fetalaiga. Whai le amio tonu kalo whai. Ia, e le leile whai o la wā mia e tonu. Whaali ali mai o fonga ma tau sao mai lo suafa. Whai le o la wā mia. O la ule tali atu i la fisili. Le anga i tele o whai a fo i le amio tonu. Al nai te fia i ngoa mai a whai le amio tonu. Whai la le amio tonu. A mai le ngoa ia le na a mai la wā mio tonu. Le leile whai o le wā mio tonu. Ma ai le ingoa na whaai ngoa i o e luta māmalu tina ina ua uman whanau mai o e lutina ia i le whainga o e luta māmalu tina. Vane le whaafonga anga ne tunu. Ia, na sau le whai mai o fisit whapea. O tūlanga na e te tau ao na sila fia le lei a mai la o ele te se te whai atu ale tala lea. Le te fia suafa mai a whai lea mio tonu. O le tūla whono le e tala noa atu ai le porkala mea sa A Le Fai'oa. A e malama voi lai tūla whono na au ina ai pe a whaina ave o e luta māmalu tina i se a o ngā sosapo, se a o ngā rawhiwhi au o le tōnu. Ia, mai la le tūla whono na e toi mawhau iai. Ia na e sa wairole i e tala noa mai. Ia, o tūlanga na e pe o na ma ai iai whaale mawhau i le mawhai o na tau se sia pea e nei tangata o tūla whono. O le mea lana e o fofongia. O le lewa o na mitai mai o latu teimi le pāle mene e fia fonga Fetalaiga fea ngai mai latou. Ia, a wā o winga na o le tusi. O le mita inga minga o nanga waa, ma tūlanga i le umi ma le lewa. Ia, a se vai, sila i. O le matua i le aia o se mawhau, ma se nganga olo i ai. Po whape i ona i tau e veina tūla whono. Ia,
ua lelei faila mea tonu o lo e whape mai. E le ai ma se le anga o ko mengi la porkalame. O lea e counter act atu wha makalanga se nā tū te whaia. Ia, se i wha matala mai la po la se, o nai le anga ai, e whape ane a o e le o le anga. A le anga i le mata watu. Ia, ai, o le toa mana i aina o e, pe a whai te lafi mai pea. Ia o whai ma kou a miole le ali mai luma o tau whauringana. Au le lei pe la le lei na whai le atua e tau la lafi mai pe o kong ke mongi. Ia, ma ka sui wape ngā ko ingoa se i ko ma wawau po whikau ia ko meanga e whai mai ingoa ngai ko ke ingoa. Ia ala, ma vai atu whai se tātou pesele. Ia ona wha mai atu leo tātou porkalame. Kango e ka ila mo nika ngai. Samoa, la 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 la. Fica kama, yeah, kama, yeah. Eva faali ale ore ai sele matangai marpurenga I isala. Ai ale sau tupe vaya ni lo kama manen marfu oi. Ilo ainga, la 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 la. Fica kama, yeah, kama, yeah. Singa kasia, siva, bore wapoma, foigua. Singa kasia, siva, bore wapoma, foigua. Se siva, se lunga, se lalo, se siva, se lunga, se lalo, se siva, siva. Yo, yeah, yo, yeah. Singa kasia, siva, bore wapoma, foigua. Singa kasia, siva, bore wapoma, foigua. Let us formar 5 minute te ainele tu live. Ia. Ora whaonga ia lana I minute ia e to toi o la tātou mawhtanga I le ne Afiafi. Se I avatua se fisoswani anga I le afuanga o nei mea. O le tula whono lea o le LTRA08. E pe o pisa mai a whai whafonga mai sia ua leo whai lea meo tonu. A e alu e whai sau research I le tula whono na whai lea meo tonu. E ui aina o le fia whai ngoina se tangata fake whapea.
Awa o mea e fake mai. O lona winga e fake fo I malo tangata e le fina ngalo e tua e fai fa fake koe. O le tino a toa ma le fa tusa a pa ia o le tino o tātou tua na fai umai ai tātou. Ai ma fo faula fia faile a mio tono le tūlanga le na. Na e sala mō le lau mena wa e no fa em fa fake le fa tusa o le atua le na e te tau wawina. Ai o le tūla fono na na o le LT RA08. Na fua mai urua I taimi la vole se e o tuila epa I le tofi pale mia o lo tātou tunu. Le na pasi fa apolo la kapi e I tofi lau. Le leva o ka penga o le molonga o le polo le na. Na le winga o le manatu o le isu e fuina. E ki ngā inga le mai o kofi lau. Mo tau whao le mai ma le mangalo le apusia o tau whanga. Ma le whalaefu I le li. A ua leva o na whawhau le molonga o le polo e molo I tu lepa. Le vaenga a toa o le hitar pipi. Ia. Fa ila tu e fa penale a matanga o le molonga o le polo ma le fai unga. Na pasi fa polo la kapi le tofi pale mia. E fa umai e tu lepa. Le term o tofi lau e ti alsana. A le tūla fono lana. Na mafua o na fai. Ina ua se le mate a tu lepa. I le tali a le whare tupe a asia. Ua toe luatu nei le isi talo sanga I le amatanga o le nofo inga tu lepa mo se isi lo. E peisa I ua tau vala mai lo mau fau. E se e tu lepa e wha umole derma tofi lau I le nawai tau. E pena o 15 miliona le ita lafua. Samoa I le Asian Development Bank Masaina. Alua turo lea o tuila epa. Koe whanga le silo. Ina ua so a whae lua ua lea ngata mau ainga. Na li liu lo leo tuila epa I le infrastructure o le atina enga o le malo. Ma le whaalau le leo o le na fui teimi ilo na tula I mai. Tele ngā luenga le tūrisi. Sa au mako le ngofo le leo mako ainga. Ka milo e promote Samoa. Ia tunu o lala. O le vai taula le na. Mo tilo atu le Asian Development Bank. E le aise ta mau a inga Samoa e mawhai unto e tutongia na i talafu. O na avelole o le tusi Samoa. O le awha muta I le koe mwhai sesi kou ai ka lafu. Pe a whai. E le whapea mwhapea. Tilo atu to filo. Ia tula epa. E le aise si wha moe moenga e tino mai ea tina e lona mawhawhau. Pe a whai ai le I oi le mea e whai mai le Asian Development Bank. O a mea, o whanua o le atunu. Whanua o le atunu. Nala, e iai la le mena tupu. Na ave ai ia le tali. Whaatasi ai masaini ngā lima sa whai le nate. E whaapea ua I oe Samoa, I ona ele. E whaamaua ia nā I talafu. Ia ono le tangata fo I la ua experience I le whaafsau, e le whaatawa ingo mea tupe, ma le whaangai oi whaafai ngā luenga. Nāna mafua na maua le mafaufaunga le nā. E talo sanga ina ia tuu ai talafu o Samoa. I lalo o tului pito sino na mawala lalo. Ia.
fosio ko ia le whainga o le malo I kangaka la wala ko whaia e so ia le lokea e kou le kio ma le o le sese o kangaka o le aku ia talo whai masalo ai wa umana e vani al whaafonga anga le tunu salo ai wa mafuona e tautale le upu aina e taoa mua so matua ai a o pisa le anga na o tautua le le atunu le ae o mai le so le ae tautua ia ai malo le finangalo le malama mai nga tulanga lana fia miotonu fia faile a miotonu e fa pe fo ila sunga ya va o le morfosio io ai lon fai tau mena ona te ia le o fa pe lo le fa popula ina le tua o lo wanga le aila al mo kai se o le me fa ir ka le ke mul le mala mai wa I oe nei la tu le epa I le mea na anau mai e le fa de tupe tu tonu asia ina ia fa amatu atu ele o Samoa e fa amaua ana I talafu le na mafua e ona tau fai le mea le nai ta o le torrent system ai o le li su ai ia Tele ia o le ae fa apea mai ele e o fo ilai I le whainga malo fau le tūlai mai nei. Ai a manatu ai ele I wa amen silasi, salasi ma le MNRA. Ele ni ele o le malo. Le na foi umana I ele whatununga si amani mani usila tu e foi ele o le atunu pe a le ese le westek. A o le LTRA o eitai. Le o mea na whai tapena e tūlepa. Nati fo le sai ningo na tu la fono. Autova ai I el fa sale anga I tua maota na fioanga. Soi fuane le lopo fen soi fuai. Tausi le pa lo na olanga no fa onga isa le ofi. Ai fai le pa povi tapo elele. O fe ye ni fanua o se tangata le pa I tua I salafai. Ai sau le mau. E sili atu le leo a wala e o yuta I fanua mfato anga o kamanga. Ngai lo o le a wala le kongo pia. Fanua nai. Ai foi lai le tu malona. Tu mai ringi ka ko famui ngali unga il kemi o mai. O isina ele. Ave le pule malosi. A le torrent system na fatu ai le LTRA o it. Ia. E na fa e mo tu fa pena o le mea lena. Ai ia le manatu e te tawa na to e pisa pea le SSIG tūlanga ia. To e la langa mai lunga whanua. Ia ngai pe e leo mau tali fo i whainga malo fau. Kai mingi e whapea e leo iein whanua o a whaina e le LTRA o 8. Ele o le ai e le a whaina. Whawhetai o le wata ofi. E le whainga malo fau i le temile nei loans e a saina ma le Asian Development Bank. Ia. Ai o le mea e na mamanua e ana toi tū lai mai le HRPP le temile nei. O mko I ke lea ar pangaki o le au I kako. Le mawhai taulia e le ngata o le sui a tō tū la fono a whaina o tā mea sina whaaleanga nuu o a tā tū mamalu e le ngata I le nā a o tā whaasinomanga e ala
Manu ai longo to ye se tam se fa lang ninga va pe tama ma ainga malaku kama. Le anga wa leva na mate ia le winga o le mea. Ma ai foi tangata ye o se 8 tonu le fa msinongo fonua maswafa. O mea wa umang ka penga e fai ngo fia inga le liu kula fongo. Ma la ua mau leo te tari tonu pe ye. E le fina ngalo le tu e pu lea e sa ainga se tasi. Le atu nu una tō mai lana pule tō mai la langi. Tofi e pale ai le atu nu le. Ia, o le tātou porkala melena. E mo i lātou o lo whaali mai a whawhitai. Whawhitai le whatamali o fina ngalo. O le sa tonu la le o le whinau. E o ino le ino lo tau le tapa atu ona e le ngata e le ai se ata se sele ngoa ia whawhitai le ngangana ma whatamali o la ngono lo amai. Ngai lo le siangoango le amai e palalau vale mai. Ia. Ai e mana ia whaile a meo tonu. E mana ia e tatu talanoa whaatangata na tō iai e le atua lona whina ngalo pa ia e ala i le whaatusa o lana fio e whaua i tātou. Ia tatu talanoa whapena. O le e te sila mai tangtanga i mai i o fōringa. E te tau fōi lao no ta tilo atu. I se ata o lau sunga e whaailoa mai e o whonga. Ma mai lo suafa moni. Ia, na whai ai oe e le atua e ala i luta mama lutina. Ia, ko mai whapenga. Ia, na langona le o le whanonoa. O tu te la lafi whapena i tua o nā mea i le maneia. Le anga e pia o na whai atu. E le i fina ngalo le atua e fake whapena le whainga oi. Na watu i lau susunga le loto e te tau na toa i mea le lei. Ma nei ale aminga o manatu i te whinau mai ai. Ai o lo lafi lava penale a mai a mau fonga. Ia e le o ali mai ai o se toa moni. Ia al tato por kalame le na o le fautuanga lava. Ina ia tanga i to toa. I tala anga ma le background o ia fo ita mali o le atunu o lo ave pe i le lango. Ioi. Le anga e le o e le to e nā male la ina winga fa le tonu na iai le ta inga o le atunu. O le isi ata wa aia e fa tepa iai o tau fina ngalo o tau ie lango pea. O le a fau ngai fare kekele. Ai nga asinka mai maa ulua. Feo ai ka mai kau fusimo ko nga fofo o mzale o fiva apa i kaulanga. Pepe ta avale tutu la wale tele o sao le vai iafi o ka avale. O ngā ruenga te tele nā sa tauna alu i aile afu e fai fale lei. O nā te na e role o fale. Ia o le mele o le fitoa anga e fau fale. Ka umai kau e fai kau milionga. Ai ese mamau wa ana latu se insinia le lei mai fafo e whapalengi kau o mea ngā ai lunga e whekau i a kingo i kupe ngā umai ngā whawele fale ma leo ngā lua. A le kele o kupe la e alu le luloa. O ngā luenga e whaatepa i o tō ngā luenga lene maliwa le tamalele o. Nea kari i o le le pai pule mai ngai vai maunga momo. E se ana ngā luenga e o la ola pe manatu. Nā ali mai ai le tala pe pelo le HRPP. O le mafu anga fo nā o le lantou le ano, le amana ia, le aka ngaka e anga le akari. A wā ana amana ia, le nofo mai o le fai pule le lantou i tū. Se mangwe le unga le whaamsinonga. A le kau ke vai aku ngai winga o le kamaloa ma o ngā winga whaafiaka mai le langa mai ngai anga whesili le whonu whai tūla whonu. A ronga kari i lenga whasioki o ngā ua kaukara sa o le kamikiki i le tino i tupe umai le ngā luenga
ai se kopianga ai fasioki isi asu yo le ita pipi malaki le tani o le leo whekaiai le ngā luenga le nai te taua na malama le i tātou sta mai tupea e fua i li potia a malaki ma le kopea le ngā umai ai whaasisi fua i lungo ia pangi ngā lako whaia ngā lua ia o lako wara ngai kere ngā ngoko i mea ia o isi a ngā luenga i te tau na tau tilo te toa ia i lau tau lango ali i waa ma fia whaila mi o tonu o le malai wa le kia vea le wafu o leva ngā whaisa ki koa o whaonga ia na tu atua i tawhai whai i lau tau whilwhilinga ai a le ma whai o nau tau o ese lango ina pea o lona winga o tau istanga tau lo mau mea i tupea a le atunu ulau tele ia manuia lau whaafonganga ia an tātou por kalamel nail ni aso tātou le peselea a wala whaafonga mai foi mai ia ona avatu leo se manatu muli a wala nei po Blue Spanish eyes, teardrops are falling from your Spanish eyes. Please don't cry. This is adios and not goodbye. Soon I will return, bringing you all the joy your heart can hold. Please say you and your Spanish eyes will wait for me. Blue Spanish eyes, prettiest eyes in all of Mexico. True Spanish eyes, please smile for me once more before I go. Soon I will return, bringing you all the joy your heart can hold. Please say you and your Spanish eyes will wait for me. Say you and your Spanish eyes will wait for me. Say you and your Spanish eyes will wait for me. Se o whangamātango whio le sunga ia atoa ripi ia malana whaafianga le nai pe o ni tau walunga atu ai na tātou māwhitanga e tēnā ne whao le porkalame ana sa A Le Fai'oa i le nipo. Ia, ia le manatu ai o Tele tu uare no fua o whaasana launga ana si uwhanga o ni tai a whau. Ia, ai wha leo pea le nganga whaafitai o na o le paia o le atunu o a fion papa awai so se vaenga o le lalolangi nei e atunu o lo tausa ili malo ai. Whaafitai lo tau whaatasi ma le mafuta mai o tau whinangalo e pe o na whaalia ia
mo le toe le nganga whaafitai. Ai, e le asalava se whaiva ma se mau e wha malulua tuai foi. Ia i sau tau whaafonga anga le tau ona o se pati ua sala. E se leu o lau tau auna. Ia, mai malu fina ngalo. Ona ua pau whai ao le iloa ma le malamalama ua o ia i le tau mwhainga. Ia, e le iloa foi le tangata lona se. Ia, ai whaafo i maia i nei sa mātou whamatalanga o le tau tamali i lau tau whita whaafonga Samoa. Ai oe tātou tau whai te talo pe le tua. Ina ia whaamala maina pe le tua. Ia o tātou manatu mo tātou loto. Ia tātou te mawhauwhau atili e pea. Ia na tūla whono i le ngata o tūla whono i la le nganga. Ma le awa onga le mata upsisili. Ma lo tātou parewhenga iai mo le whina ngalo lo tātou tua. Iai whape fwoi tūla whono wha le lalolangi nei o lodo. Ta ia la ina ai le tātou whaulaunga e ala e lo tātou tautua ina o so se whainga malo lo tātou tautua iai. E mei se lama lo tātou atunu. Ina nei pe ane o mātou o sa ili malo i nei atunu o mau mātou no nofoi. Ona le to iai leo sa mātou wa iai Samoa. Pe ona iai foi le mātou watu i whina ngalo nisi pe ona whaalia i le ni Afiafi. Whaafo i atu lo vai i ate oe waa. Ai, e le ave sea e se tasi lava tangata soifua i le lalolangi nei o wau o le Samoa. O lo iai o tofi Samoa. Mai o lo o tautua pe le ngata o le temino o nofo i Samoa. E o mai le so. Po te nofo lai Amerika. E te le ave sea va ala wa iau te pisai. Mo lo ua tunu o Samoa. Ia, o le nā. Se vai inga le nā. E tawaina i wha mana maina e le tua. O tō whinangalo mo so mātu wha moe. A tātou wā ngai atu. Ai meselo tātou ia i le newa i tau. O le whenga ia i le wha manatuina o popo ngā o lo tātou i wha aolau Jesu Keriso. Ioi. Ma ia awane ngalo. O i tātou au na lea ngā. Ai o tātou whawhatu ni ala. Tātou te au ngā e vi ia le tātou tua. Ia le tātou porkalamil nai nei po. Ia le manatu momoli e le tua lo tō soi fua i le tai au mua whea ngai i foi. Ma le o nanga le siu whanga o le tai au fau. E le ngata o ana porkalame wha au au le whaso le male e taunu. A o le taulongo longo foi ala le au whainga luenga le tua. O lo o mātou ngā lului ni. Ia i le upo soi fua le tua e mese o lona whina ngalo. A wale nei vai tau o le whanga fulu. Ia, me se foi se tai au mua tātou toi whei loa iai i le porkalame masani o le saafia le Fai'oa. A o le nei po, ia, au tau o masani o soifuina mtu i lepa. Ma te whaatua wha, soifua at Samoa. Soifua.
Lucy, my dear,